Zě dó aga, mi nú ma zé hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga. Zě dó aga, mi nú ma zé akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga. Zě dó aga, mi nú ma zé hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga. Ɖo Xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nu tɔn jí, 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ, bɛ̌ sín gan 8 gbadanu tɔn kpódó Adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ Slanɔví lɛ́ɛ kpó. Mi ná se akɔ mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e vɛ́ mǐ é, nǔ e mi ma ná ɖu ǎ é, nǔ e mi ma ná wa ǎ é, lě e è nɔ mlá akɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ná gba jɛ mɛ nú mi cóbó ná nɔ lɛ́ yí hansinɔ nú mi. Mi ná yí hansinɔ lɛ́ɛ nú mi, bɔ nǔ e han yětɔn lɛ́ɛ hɛn, nǔnywɛ́ e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é ɔ́, è nǎ nɔ gba jɛ mɛ tɔn, bó ná nɔ tínmɛ mi, bɔ mǐ ná tunwun xókwín e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é, bɔ mǐ ka nɔ hun kan nú mi lɔmɔ̌, bɔ mi lɔ ná nɔ kɛ nu dó nǔ wa ɔ́ mɛ, bɔ mi lɔ ɔ́, mi ná nɔ ɖɔ: Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ hɔ̌nsíví dɔvɔnu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. É nɔ kpan kpé ń gbé. Sakla. É nɔ kpan kpé ń gbé. É nɔ kpan kpé ń gbé. É nɔ kpan kpé ń gbé. Oyé ke. Ɖɛ bá gbà mɛ ɖo. Bá kpé o. Messager Junior, é kpan kpé ń gbé ɔ́. Olíkì sẹ́tò jẹ́ àtòkpó. Kúpẹ́, kúpẹ́. Messager, ahansi wɛ a? Gbáhùn. Gbáhùn. Nǔkɔ́mɛnú e ɖo gbe yětɔn mɛ, yě ná sɔ́ xlɛ́ bɔ hwɛndo lɛ́ɛ bǐ ná fá. Ɖó tuto yětɔn ɖo ɖiɖɔ bó ɖɔ: Hansinɔ ɖé wɛ hwɛ nyí a? Azizanúwatɔ́ jɛ́n hwɛ nyí ɔ́. Ó wá nú Zé dó aga, é ná ɖɔ bɔ to ɔ́ ná ɖo mɔ nyɛ wɛ. Amɔ ɖɔ gbɛ̌ta ɔ́ nyɔ́. Oui, nɛ ma. É nyɔ́ dín ma. Sɔ yi yovo. Germaine nyɔ̌sú lɛ́ɛ tó ɖi ɖo Italie. Sɔ yi yovo tó mɛ he. Lókpó, ato lókpó. Lika to lókpó. Ato lókpó. Lika ato lókpó. Ló, ló, ato lókpó. De Grâce Divine, Pascal Ahouan o. Ɛ cɛ nú we. To, to, ri, ti, te, to, ri, ri, te, ri, te, te, ri, te, to, ri, te, ri, te, te, ke, hi, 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 ri, ti, ri, te, te, ke, ri, te, ri, te, te, ke, hi, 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 ri, te, te. Zé dó aga ɖo émission yi, é ná lá mi ǎ é. Amagé yi un sɛ ɖo mí e, Sala nɔ ɖo dɔn. Sala nɔ lɛ́ ɖo émission yi, é ná lá mì ǎ é. Amagé yi un sɛ ɖo mí, Messager Junior ɖo dɔn. Zé dó aga ɖo é ná lá mì ǎ. Amagé yi un sɛ ɖo mí. Sakpayaka, o sakpayaka, o sakpayaka, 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 tso, o sakpayaka, o sakpayaka. Silito, taito, silito, taito, silito, zikɛ, zikɛ, zikɛ. Émission e é ná lá mì ǎ. Amagé yi un sɛ nú mì, xagbɛ́ lɛ́ɛ ɖo dɔn. Sa, sa, sa. So, so, so. Oko, sa, ko, sa, ko, sa, ko, sa, ko. Siklo, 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 siklo. Winɛ. Sala nɔ ɖo émission yi, é ná lá mì. Yé, é, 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 a. Amagé yi un sɛ nú mì, Sala lɛ́ɛ ɖo dɔn. Sato, sa, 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 siklo, si, siklo, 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 si, siklo, si, ide, sikle, ke, si, ide, sikle, ke, si, sikle, ke, si, sikle, ke, si, sikle, ke, si. Zé dó aga ɖo hwenu wiwa o, Zé dó aga ɖo émission é ná lá mǐdɛɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ ɖó Akwɛ́ ɖi sa káká lobo ma nyí avɔ tɔn ǎ, ma nyí akpo tɔn wɛ é nɔ nyí. Ɛ ma slɛ́ dó gǒ towe, ɛ ka nyí akpo mɛ, ma nyí porte-monnaie mɛ. Sláɖɔ yi káká yi nglɛ wá nú mǐ mɛ, nǔ wa mǐtɔn Zědága ɔ́, é kɔn wɛ mǐ klɛ́ wá zín kété ɖe lě din, bɔ è ɖɔ mɛ jí lé Zakɛ́tɛ́ wɛ gbɛ́ ɖó, Zakɛ́tɛ́ kún nɔ gbɛ́ zɔn lobo nú, cíkpɛ, è ɖɔ jí lé Zakɛ́tɛ́ ɔ́ lé, é kún nɔ gbɛ́ zɔn lobo nú koli nɔ yi ó mɛ, Zakɛ́tɛ́ wɛ gbɛ́ ɖó. Vodúnhun lɛ́ɛ yě ɖu nǔ káká ma yá yi zǎn, é wɛ yě nɔ kpo ká ná, Sláɖɔ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ wá jínjɔ́n fí din bó ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí lé, kwékwe avlǎntoto é kún nɔ xɔ avɔ lobo nɔ dó ɖo jɔ nukɔn ó mɛ. Mɔ̌ jɛ́n jɔsú kokló ɔ́, jɔ mɛ wɛ é nɔ vún dó. Hǔn, yě mɛ kɛntɔ́ súnnu azětazanatɔ́ e ná lin nyanya mǐtɔn é, yě mɛ ɖo togán mǐtɔn, gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ sín nyanya lin é ɔ́, jɔ mɛ é wɛ yě bǐ ɔ́ ná vún dó ɛ ɖɔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n jɔsú kokló ɖokpó ɔ́ kɔn fɛ́n có gǎngán nǔsánúsɛ́ ɔ́, é nɔ dɔ́ xovɛ́. É ɖo jɔ mɛ fínɛ́ wɛ nǐ gbɔ nǔ asá. É mɛ nǐ a nǐ tɔ́ bó fínɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ un bló émission ɖo Hadja Lɔxado jí dimanche ɔ́. Hansinɔ we ɖé mɛ star e mǐ yi é ɖɔ mɛ jí lé é sun nyí sísí jɛ xá tlokpo ɖɔ kúgbɛ́ wɛ éyɛ́ nyí. Kúgbɛ́. Jɔsú kokló ɔ́, mɔ̌ jɛ́n nɔ jɔ mɛ fínɛ́ có gǎngán dɔ́ xovɛ́ sín. Dɔ́ xovɛ́. Kú wɛ gbɛ́, azɔn gbɛ́ bɔ hɛn gbɛ́ bɔ ya gbɛ́ bɔ gǎn ɖuɖu, gǎn ɖaxó wɛ localisé nya mɔ̌ hún din mɛ ɖó nyɛ yi Djakoto mɛ lundi e wá yi é ɔ́, roi Djakoto mɛ tɔn ɔ́, teví. Teví, é hun teví ɔ́, é ɖɛ xo wɛ gbɛ mɛ bɔ zǐngídi ɖe nú wɛ mɛ. Nǎ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ mɛ jí lé, akpɛ́n mì awɔn bɔ xɛsi xɛví dlɛn gbagbe ɖɔ mì akɔ xá kpó kpɛ kpó có gán lǒ ɖu lǒ mɔ hɔn ɖu hɔn mɔ kpɔ ɖu kpɔ mɔ nǔ e sɛgbɛ́ é ɔ́, gbé wɛ é ɖe dó lě din bɔ mǐ wá zín akété ɖo fí azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ gan 8 xo bónú mi ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, mi nɔ se xɔ́ntɔn mitɔn, nɔví mitɔn, vǐ mitɔn, vǐ mitɔn sú adɔ̌ ɖokpó mɛ xá lɛ́ɛ, Bienvenu kpó Hyacinthe Sláɖɔ. Les cheveux de la même tête. Les jumeaux universels. Sako yɛ alɔ jumeaux universels yi. Mi nɔ se gbe yětɔn ɖo fí bɔ mǐ nɔ húzú kpan nukɔn mi bó nɔ ɖɔ xó sín xó sín. Jɔ̌bu Cíkpɛ jɛ́n nɔ tá dó jǐ ce hweví hwenu. On ne change pas l'équipe qui gagne. Toujours, toujours. Nya ce Sakla Blaise ɔ́, é kpó Bɛtɛn kpó é sɔ́ lɔn din ɔ́ jó é dó yi xwé gbe ǎ. É jǎwe ɔ́ é kpó kpó jɛ́n nɔ zɔ́n bɔ nǔ wa ɖo normal din, bɔ nǎ dó gbe nú yědɛɛ sɔ́ sɛ́ dó, é wɛ nɔ nɔ mɔ ɔ́ jí dɔn nú mì. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ná flín mi ɖɔ mɛ jí 94.3 radio Cotonou tɔn jí wɛ mi ɖe lobo ɖo gbe mǐtɔn se wɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ 106.3 e nɔ nyí radio Tado FM Káláví tɔn é ɔ́, é jí wɛ hwɛ ɖo gbe mǐtɔn se sín wɛ din. Hǔn tunwun ɖɔ mɛ jí lé nǔ wa Zědága tɔn radio Cotonou tɔn jí jɛ́n émí ɖe bɔ TikTok jí wɛ hwɛ ɖe din, ONG Zědága, mlǎn mì ɖo akɔ ce officiel jí a ɖe. Hǔn tunwun ɖɔ mɛ jí lé a ba ma mɔ mǐ gbɛgbɛ ɔ́, yi TikTok jí. En live ɔ́ kpɔ́n wɛ hwɛ ɖe din, hǔn tapoter l'écran, partager le live. Lobɔ abǐ Les Frères Salanɔ jí wɛ hwɛ ɖe, hǔn tapoter l'écran, partager le live é wɛ mǐ ná ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí lé nǔ wa élɔ́ akpáxwé mǐmá mɛ gěgé wɛ é ɖó, bɔ mǐmá mɛ e ɖó lɛ́ɛ ɔ́, é sukpɔ́ kpɛɖé ɖó mǐ nɔ ɖɔ akɔxó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ nɔ yi ajɔ̌gbasá lobɔ nǔɖé nǔɖé ajɔ̌ ɖó ajɔ̌ ɖé è sɔ́ ɖó ta nú mǐ ɖo fí ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ jlá. Mɛɖé ɖe lobo ba bó ná jlá ajɔ̌ tɔn gbɔn nǔ wa lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́, alǒkan 66 26 44 36 alǒ 96 89 05 13. Numéro e ɖo vidéo mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɖěbǔ bónú mi xúxú ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná jlá ajɔ̌ mitɔn lɛ́ɛ gbɔn nǔ wa lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ nɔ yi aziza kpáxwé, mǐ nɔ yi hansinɔ nú mi ɖo fí, lobo nɔ wá lɛ́ kɔ bó nɔ wá ɖu gbojlaka bó nɔ kó je bó nɔ kó ta ɖě kɔn. Lo ɔ́, có nú ɖɔ jí lé mǐ ná sɛ yi. Cóbɔ mǐ ná sɛ yi nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kɔn, akpá ɖokpó xwé fínɛ́ bɔ è nɔ ɖɔ ojagě ɖó Zědága nǔ wa é ɔ́, nǔ e mǐ ɔ́ ján d'é mɛ é ɔ́, é nɔ sukpɔ́, hǔn ma ná yá kɔ xwé dandan ɔ́. Ɖɔ nú yě ɖɔ mɛ jí lé, nya ce klɛ́ jɛ gbɛzɔn dó ɔ́, é ɖe nǔ yɔ̌yɔ́ ɖé tɔn bɔ bɔ é nyí jagě bɔ mǐ akpó bó xwedó tó nú mi. Tɔn é ɔ́, yě vɛ́ sín ɖɔ mɛ jí lé agunmɛ gbe wɛ sín bɔ nǎ byɔ́ nya ce Sakla Blaise ɖɔ mɛ jí lé mǐ ná sɔ́ han énɛ́ ɖó te nú sísí jɛ xá Louis Cosset tɔn ja tlokpo bɔ é ɖo fí ɖěbǔ din ɔ́, é ná se zɔn dó sín han yɔ̌yɔ́ lěhunkɔtɔn. 16e album ɔ́ ɖíe. Sakpayaka. Avanta maya. É kpan kpéngbé ɔ́. É kpan kpéngbé. É kpan kpéngbé ɔ́. É kpan kpéngbé. É nɔ ya wɛ. É ya, é nɔ ya wɛ. Abilala. É xɔ dó e jí nɛ́ mɛ. Avanta maya. É cubu caba. Un wá zɛnlin dó mɛkɛntɔ́ lɛ́ɛ jí lo. Baɖabaɖa ɖésú myɔ kan. Un wá fi zɛnlin dó mɛkɛntɔ́ lɛ́ɛ jí. Mi ò zɛnlin se wɛ a? Mawu hun bǐ. Bɔ gǎn ce jǒnjǒn, mɛ ná xɔ zɛ̌ wɛ yi hun xɔ ɖé gbé. Osɛ́gbo jɛ́n ná nu tɔn wi ɔ́. Alɛ̌ mɛ ɖé ná xo yi. Á vɛ́ wǔ kpɛɖé. É á vɛ́ wǔ káká. Mawu ko ná mì bɔ é ɖo alɔ ce nu. Ahwanwú Pascal. Kɛɖótɔ́ ná mì e, é dɔn bó dɔn cí kɛn xú mɛ. Ényí ɖɔ ayǐhɔ́n gbɛ jɛ́n ná we ɔ́, wlɛnwín e nǎ dó hɛn ná é nɔ jó mɛ dó ɖě ǎ mɛ, é nɔ hɛn káká sɔ́ yi fó wɛ mɛ. Oyitɔ́ ɖé ma ɖe gbɛ nɔ mɛ vo. Ɖeɖe. Nǔ e Mawu kpɔ́n bó ná é, é vɛ́ mɔ nú mɛ ɖé ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ná nɔ ɖo xo Je m'en fous. tɔn mɛ. Ná ɖu nyɔ̌ kpé. È nǎ xo yi bɔ é gló bǐ mɛ. Mɛ̌ ka ná yi sa alɔ ce nu? É xweyǐgbe. Ee, gbɛ ná mì e. Saya. É tɔn bó tɔn jí kɛn xú mɛ. Zɔn dó ya tíntín mɛ gbé. Zɔn mi kpɔ́n. Gbɛtɔ́ wá gbɛ mɛ fí ɔ́. Kɛɖótɔ́ wɛ nɔ sɔ́ gbɛ mɛ wá tɔ́ lɛ́ɛ kɛn. É wɛ. Bɔ nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó ná nyí é. Ah, hansi wɛ a? Sakla jɔ technicien nyí wɛ sɔn bɛ si. Ká nɔ yabili kpé wɛ. Mi ka ná yi kpɔ́n dó. Wlán wlán e yabili kpé hɛn é ɔ́, ká ɖe kún sɔ́ hɛn ɖo ká hwan jí. Avɛ kpɛɖé. Adankanlin kpɔvɛ kinikini sɛ wɛ ɖɔ yě ní nu hun bɛ nɔ nu. Tranquille, xo kpɛ wɛ ɖa mɛ. Fí égbé ɔ́. Ɔ mɛ direct. Ɖe kó ɖu ama bɔ mi mɔ. Hun jɛ́n ɔ́ nu. Gbɛ ɖɔ lě jɛ́n ná nɔ é ɔ́. Mɔ̌ wɛ nɔ. Ajě wɛ yě ɖa. Ajě mi ɖa. Ajě mi ɖa kpɔ́n. Má jlá dó mɛ ɖé lɛ́ɛ wú bónú. Ɖɔ mi. Omi kan ná ɖo mɔ jɛ mɛ tɔn. Betrakɔ. Mɛ liki atrokpo sɛtɔn. Sisi jɛ xa. Sɛtɔn wɛ ɖɔ kàwé wá nyí. Kúgbɛ. Káká jɛ égbé ɔ́. Mɔ̌ wɛ mɛ. Lě atrokpo ví ɔ́ ɖe kpɔ́n. Mɔ̌ wɛ ɖuɖu gbɔn wɛ mɛ. Sɛtɔn wɛ ɖɔ kàn wɛ ná ɖu e. Lě e ka ɖe mi ma. Yě mi mɔ wɛ a? Yě wɛ, é ka se aka wɛ a? Sɛtɔn jí yɛ ɖe. Sɛgbó gbɛ ɖɔ mɛ ɖé ná nɔ ɖě ɔ́, mɔ̌ wɛ é nɔ nɔ bɔ xo kɔn nɔ vo. Gbɛ ná nu tɔn mɛ ɖé ná mɛ ɔ́ ná nyɔ́. Ganmɛ ce ɖo yiyi wɛ bɔ Sakla ɖo han ɔ́ cá mɔ̌ mɛ hǔn, ato ma hu mi ó mɛ. Ó sɛ́kpo wɛ ná nu tɔn e ɔ́, Oui. Hein? Nya ce, nya ce. É gló yě bǐ mɛ. Sɛ a ɖo nɔ xwé asi mɛ. Hein? Ɖakpo ɔ́ mɛ. Omi ɖo xwé ɖ'asi. Oyé! Jíkpɛ. Toto. Mɔ gbacɛ. Etɛ. Wéyi, wéyi. Nú nya. Wéyi. Wéyi. Ɖo fí nú we. Ɛ? Ɖo fí nú we. Ɛ, ɖo fí nú we. Hoto, hoto. Mɛ ɖé sɔ́ mi daka, yě sɔ́ mi daka. Etɛ, etɛ, etɛ. Ɛ, PPP ya. Amaci. Nkɔ yɔ tɔntɔn. Deux Gaz Divine, Ahwanwú Pascal. Nya ce, nya ce, hwitɛ́, akpé wú a, hwitɛ́, akpé wú a, hwitɛ́, akpé wú a, hwitɛ́, nya ce, nya ce, hwitɛ́. Ná yí malín malín bɛ́ fí mɛ. Sa ɖó nasiri mɛ. É ɖe funfun. É ɖe funfun sɛn ɔ́. Nɛ̌ mi ka mɔ ɖó? É ka ɖe wú mɛ. É ka ɖe kɔn bó zizɛ nǔgbó mɛ. Énɛ́ zɔn dó lɔ ko lɛ́ ɖɔ nɛ́. Sakla, é ná cɛ nú we gbɔ gěgé. Nɛ̌ a mɔ ɖó? Nɛ̌ mi ka mɔ son élɔ́ ɖó? Zɛ̌nlín Danxomɛ tɔn mɛ. Ná yi malín malín mɛ ɖo fí mɛ. Éyɔ́ jagě bɔ mǐ gbo nú mi, ɖó mǐ ko ɖɔ nǔɖé nyɔ́, mǐ ná nɔ wá sɔ́ dó mi jí gbɔn nǔ ali nyǐkɔtɔn sín dali. Akɔxó e mǐ ɖó ná ɖɔ mi ɖo yɛkan élɔ́ mɛ, énɛ́ zɔn dó ka ɖe nǔ yɔ̌yɔ́ tɔn, bɔ nǔ yɔ̌yɔ́ ka ɖe tɔn é ɔ́, é sɔ́ Zědága dó sɔ́ gǎn ce bó sɔ́ gǎn ce lɔ su, bó sɔ́ nyi lɔ sɔ́ su ɔ́, nǔɖé é ɖo agběgbé nú má gbégbé ɔ́, a ka la é ɔ́ ná la é wɛ, é gbégbé ɔ́ slá nɔ Zědága mi lɔmɔ̌ mǐ ɖɔ mǐ ná gbégbé ní, bɔ mi lɔmɔ̌ mǐ ná sɔ́ dó mi jí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé aziza mɔ̌hunkɔtɔn é ɖo to ɔ́ mɛ, bó ɖɔ bɔ è nɔ ylɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ Klɛjɛgbɛ Zɔndo, Gbɛmaxo Zɔndo, bɔ é ɖo Zakanmɛ tɔn bó nɔ xo zɛ̌nlí ɔ́, bó ɖe tɔn ɖo síbígbe e mǐ dó gǔdo é bɔ slá nɔ Zědága mi lɔ yi nɔ tɛn tɔn mɛ bó sɔ́ dó mi jí. Nya nɛ́, mǐ ná yi nukɔn kpɛɖé ɖo nǔ wa mɛ, má ɖɔ Sakla ɖɔ ní kplá mǐ sɔ́ yi ajɔgbasá. Bónú mǐ ná yi dɔn kléwún lo lɛ́ kɔ wá xɔ sáfi có wá yi hansinɔ ce Messager Junior. Ajɔgbasá. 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 Mi nú mǎ yi ajɔgbasá nǔ wa Zědága tɔn. Nɔví ce, a ɖo hudó mɔ̌to ɖagbe ɖagbe a nǎ xɛ a? Lobo ná zán bɔ é ná jɛ mɛ nú we tɔn mɛ. Wǎ azɔ̌xwé ɖagbe téwúngbéjú e dó ɖɔ dó ɖo location mɔ̌to tɔn mɛ, bɔ è tunwun we jɛ́n nɛ́ ko nyí Betrak Business SAL nɛ́. Betrak Business SAL. Betrak Business SAL est une société spécialisée dans la location de tout type de véhicules de transport commun. Mɔ̌to alɔkpa ɖě tɛ́ tɛ́ ba wɛ a ka ɖe? Yě ɖó mɔ̌to 4x4 20-20 kpɛn lɛ́ɛ. Prado, berline. Kabǐ a ɖó azɔ̌xwé towe din, éeǒ, kabǐ projet ɖaxó ɖé lo ɖo mɔ̌to pick-up lɛ́ɛ ba wɛ. Énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ vɔ́ ɖu baba ɖe tawun bɔ gbɛ ɔ́ bǐ tunwun. Bus, et cetera. É ko vɔ ǎ. Betrak Business SAL loue aussi d'autres véhicules VIP très confortables comme Range Rover, Mercedes et autres pour vos mariages et événements divers. Éeǒ, hwɛ ɖó nǔ wa ɖaxó ɖé kabǐ alɔ ná wlí wa ɖe. Yě lɛ́ vɔ́ ɖó gbɛɖuhún 20-20 kpɛn ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ hwi kpó wǎnyínánɔ towe kpó, mi ná ɖ'é mɛ lo ɖo bisou mouillé ɖé lɛ́ɛ bló nú miɖée lě. Ɖěvo yɔ̌yɔ́ cɔn e Betrak Business SAL ɔ́ ko lɛ́ bɛ́ din é, è ylɔ́ ɖɔ courses en ville, bɔ hwɛ nyí mɛ din ma xweyǐgbe aximɛ. Éeǒ, a nǎ yi xɔ nǔɖé ɖo supermarché kléwún, kabǐ è nǎ nɔ bɛ́ hwi kpó vǐ towe lɛ́ɛ kpó yi azɔ̌mɛ zǎnzǎn hwemɛ gbada. Éeǒ, course ɖěbǔ e ná bló a ɖe, kpódó akwɛ́ xlohun ɖé kpó ɔ́, è nǎ sɛ́ mɔ̌to kpó chauffeur ɖagbe kpó dó we, bɔ é ná sɔ́ we bó bló course towe lɛ́ɛ xá we, nya nɛ́. Betrak Business SAL fournit également des prestations dans d'autres domaines tels que la gestion immobilière, le recrutement de personnel de maison et de bureau, et cetera. Fítɛ́ è ka dó ɖɔ dó ɖe? Betrak Business SAL se situe à Kindonou, à Cotonou, maison Adjovi, à 50 mètres du CEG Le Nokoué, en quittant Mɛnɔtɛn. Hwi mɛ ɖé tíin din ba ɖo mɔ̌to ba ná louer wɛ, kabǐ a nǎ nɔ zɔ kan ɖě byɔ́, xúxú alǒkan. +229 58 81 81 81. Ɖěvo e tíin bó nyí 57 57 74 57, kabǐ 41 26 26 26. Betrak Business SAL e sɛ́ Range Rover Velar ɖokpó sɛ́ dó mì bónú nyi kpódó asi ce kpán mǐ ná dó yi se vǐví ná week-end ɔ́ mɛ. On va entendre sucrerie. É ɖɔ nú we wɛ un ɖe nɛ́. Mama lɛ́ɛ mi xɔ asíkpɛ́, mi xɔ asíkpɛ́, vǐjítɔ́ lɛ́ɛ mi já wa ló. Tagba e midɛɛ lɛ́ɛ nɔ jɛ ɖaɖu hwenu vǐ lɛ́ɛ tɔn solution tɔn wá. Fɛ́nú e nyɔ́ hú mɔ ɖé ka ɖe a? Aɖǐ e nyí savon bébé François ná xɔ. Jɛ lílɛ́ nú vǐ towe sín kpɛví. Kpɛyɛ kpɛyɛ mɛ káká nú sunzán tɔn. Ah, maman, mais tu as de la visite. C'est pas bébé. Fí hwenɛ́nu tɔn gblégblé nú azɔn jɛ gbɛ mɛ ɖíe ǎ é. Savon bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pépé Force, bɔ nyɛ bɛ́ lílɛ́ n'i hwenɛ́nu bó lɛ́ n'i nú sunzán ayizɛ́n. Éeǒ, calcium kpé lan tɔn mɛ. É sɔ́ jɛ azɔn ɖě kpɔ́n ǎ. É sɔ́ ɖó zozo ǎ. Nyɛ sɔ́ yi dotóxwé kpán ka sɔ́ xɔ amasinkwín ɖě kpɔ́n ǎ. É jɛ aɖǔ ná wú gbé ɔ́, nyɛ nɔ mɔ aɖǔ ɖo nu tɔn mɛ kpowun wɛ sín. D'ailleurs, vivi nɔ towe ma ji vǐ din a? É ɖo fí sín, é wɛ xɔ din bó já yi nɛ́. É ɖíe. Ényí a ji vǐ ɔ́ kpɛ́nyɛ́kpɛ́nyɛ́ tɔn ɔ́, bó bɛ́ lilɛ n'i sín gbegbé jí é, sunzán tɔn ɔ́ xó fó. Ényí ɖɔ vǐ ɔ́ é ka zɛ sun tɔn zɛ mɔ̌ có a tun aɖǐ élɔ́ ɔ́, hǔn po ɔ́ we lɛ gbé ja nɛ́. Ama ɖokpó, vǐ ɖokpó wɛ. Mɛxó ná lɛ, yɔkpɔ́ lɔ hɛn ná lɛ, bɔ yɔkpɔ́ ka lilɛ wɛ ɔ́, é nɔ développer nǔnywɛ́ tɔn. Ɖě ɖɛ́ bɔ è dó zǒgbé jí, a yi pharmacie lɛ́ɛ hǔn, vɔ̌ nɔ ɖɔ Pépé Force. A lɛ́ gbɔn alimentation ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ fínɛ́ gbawunjo. Aɖǐ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pépé Force ɔ́, aɖǐ ɖagbe ɖé wɛ aɖǐ lɔ. Tá e ní fún afɔ́n mlɔ mɔ ɖě mɛ ɖě kpékpé bɔ mlɔ to ganjí. Mɛ ɖě un wá mɔ aɖǐ Pépé Force lɔ, lanmɛ ce to dógúndógún bɔ un to ganjí. Pépé Force sín aɖǐ lɔ, aɖǐ ɖagbe ɖé wɛ. Ɖó ɖiɔ un ɖe awǔvɛ́ ɖé mɛ bɔ vǐ ce ó ɖó xwe ɖokpó da, bó ma ka ó ɖi zɔn. Bɔ un wá se aɖǐ lɔ sín kplɔ́ ɖe radio, bó bɛ́ ɔ́ sín pharmacie, bó yi xɔ aɖǐ énɛ́, bó jɛ zǐnzán vǐ ce jí. Ado ɖó sun awe flɛ́n, vǐ ce jɛ sísá jí, é jɛ té jí bó jɛ zɔn ɖi jí. Xɔ́ntɔn ce ɖé wɛ xɔ bó zé zán ná vǐ étɔn. É ɖɔ ná mì ɖɔ ɖɛkpɛ, tɛ́nkpɔ́n bó xɔ bó zán ná vǐ towe. Nyɛ ma tɛ yí xó énɛ́ ɖó xó jɔ xó ɖé. Un ka fɔ́n bó ɖo tukla jɛ ɖó vǐ sín aɖu wú dali. Bɔ nyɛ sú ma bó yi tɛ́n aɖǐ lɔ kpɔ́n. Un wá xɔ ɖokpó, ɖokpó énɛ́ ɖě un xɔ lɔ, ma tɛ zán fó, vǐ lɔ bɛ́ zɔnlin kpó aɖu wú kpó zɛ̌nzɛ̌n. Un to fí din, vǐjínúmɛtɔ́ wɛ un nyí. Sáswámɛ ná mì. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ calcium, é ɖ'é mɛ kpataki. Pépé Force. Aɖǐ e hwlɛ́n vǐ lɛ́ɛ gán é jɛ́n nɛ́. Pour tout renseignement, un seul numéro à pianoter, le 97 29 30 97. Awo, Pépé Force wɛ. Savon Pépé Force wɛ. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ un ma yá wǔ tunwun we? Aɖǐ énɛ́ ɔ́, aɖǐ cígán wɛ. Aɖǐ énɛ́ ɔ́, aɖǐ cígán wɛ, aɖǐ téwúngbéjú wɛ. Savon Pépé Force ɔ́, certifié ISO 9001 wɛ é nyí bɔ mǐ ko ɖɔ nú mi égbé sɔ, égbé sɔ. Aɖǐ énɛ́ ɔ́, caki 5 jí wɛ bó wá tɔ́ ɖokpó ɖe gɔ́n lɛ́ɛ gbɛ mɛ. Vǐ ɔ́, yě ɔ́ cɔn wɛ jí ɔ́ ɖokpó géé ɔ́, é ko kpé. Alǒkan 97 29 30 97, è xúxú ɔ́, è hɛn ná mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lobo xɔ. Wěmɛ sín kanmɛ ɔ́, pharmacie Place Bayon lɔ Xɔgbónu tɔn ɔ́, è nɔ mɔ ɖo fínɛ́, pharmacie Prestige Xɔgbónu tɔn lɔmɔ̌, pharmacie Bɔ́lají Xɔgbónu tɔn é ɖo fínɛ́, pharmacie Tɔfá é ɖo fínɛ́, pharmacie Kací tɔn è nɔ mɔ ɖo dɔ̌n, mɔ̌ ɖokpó pharmacie Cristal Dodji ɖo Porto-Novo. Kútɔngbě sín pharmacie ɔ́, é ɖo fínɛ́, Saint Raymond Xɔgbónu tɔn, Les Palmiers Xɔgbónu tɔn é ɖo fínɛ́. Grâce Divine Agatha Jara tɔn è nɔ mɔ ɖo dɔ̌n, Hwanxó Avrankú sín yɛkanmɛ ɔ́ è nɔ mɔ ɖo dɔ̌n. Kpɛɖétɛn Misrété ɔ́ è nɔ mɔ ɖo dɔ̌n, Dangbo sín pharmacie ɔ́ è nɔ mɔ ɖo fínɛ́. Azɔ̌wlísɛ́ sín pharmacie ɔ́ é hán ɖo fínɛ́ ǎ. Pharmacie e nyí Ajowun tɔn ɔ́ è nɔ lɛ́ mɔ ɖo fínɛ́. Pharmacie Ɛkpɛ́ tɔn ɔ́ é ɖe ɖo dɔ̌n có Sɛ́jló tɔn ɔ́ é lɛ́ ɖe ɖo Xɔgbónu jɛgán ɖaxó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, pharmacie Centre Coupe è nɔ mɔ ɖo Centre Coupe ɖo dɔ̌n, mɔ̌ ɖokpó ɔ́, pharmacie Vakɔn tɔn kpódó Ɖɔ̌a e ɖo Gbago é kpó ɔ́, è nɔ mɔ ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Mǐ dó gbe nú yědɛɛ lɛ́ɛ mɛ jlé, pharmacie Frontière Igɔlɔ tɔn kpódó Sakété tɔn kpó ɔ́, è nɔ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo Plateau sín yɛkanmɛ dɔ̌n. Ɖo aɖǐ énɛ́, aɖǐ téwúngbéjú wɛ. Sláɖɔn, vǐ e un lɛ́ jí semaine dernière din é ɔ́, aɖǐ énɛ́ lɛ́ɛ n'i wɛ jɛ́n lɛ́. Nyɛ ɖo nu ya fí e mɔ aɖǐ mɛ vǐ ko lɛ́ xwé gbe bó yɛ̌yɛ́ ɖɔ wɛ. É lɛ́ n'i wɛ jɛ́n. É lɛ́ n'i wɛ jɛ́n yě ká ɖe din ɖó kpokún kpokún mɔ kpokún nɛ́. Ée klíbíbí mɔ kpokún afɔ mɛ nɛ́. Sláɖɔn, un jó xwé gbe sɔ́ dó ɖěbǔ ǎ hǔn, vǐ yɛ̌yɛ́ ɖɔ mì xwé gbe din hǔn. Pépé Force ɔ́ jɛ́n é kɔn lɛ́ ná bɔ è nɔ lɛ́ ɖo jójógún, un ko bló expérience tɔn mɔ̌ kpán. Hǔn mi ɖɔ mɔ̌ mi ji vǐ ɔ́ din kabí vǐ ɔ́ ko mi sí wɛ hǔn, mi ní bló expérience ɔ́ bɔ mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé, bó ná yi dó gbe nú Betraku nú azɔ̌ e wa é ɖe ɖo to e mɛ fí é. Nǔɖé má nyí zǐn wɛ dó mǐ axa nú agbǎn ná sun mɛ kwékwé. Ɖɔ un jlí nǔɖé má nyí Betraku ǎ ɔ́, wi nyɛ tɔn wá kɔn ɖo tɔ́fá kɔ lɛ́ɛ mɛ ɖo Kútɔ́nu fí ɖó é sɔgbe bó wá kpán kpéngbé bó kpán kpéngbé bónú ɖɔ un jlí mɔ̌to ná mì ta kléwún bónú sɔ́ yi ɖó Alberiku gɔ́n ɖo gbɛɖegbé ɔ́. Énɛ́ un kɔn dó wɛn sɛ́ dó bɔ é gbɔn jɛ Betraku sín kan nu hǔn mi lɔmɔ̌. Mɔ̌to ɔ́ ná bó nyí fɛnfɛn kpɛn bónú è ɖǒ ɔ́, é nɔ wá jɛ hweɖénu bɔ é nɔ wá jɛ aɖǎnu ɖó jí ɔ́, hwenu hwɛ ka ɖó hudó tɔn é ɔ́, é jɛ́n ná jɛ aɖǎnu ɖó jí. Ma sɔ́ ná ɖo xwixwe ɖěbǔ sa wɛ ɖɔ nɛ̌ un ka bló gbɔn din bɔ hwi mɛ e ko mɔ̌to kun wɛ ná lɛ́ wá jɛ zěmijan dó jí bɔ nya bɔ kɛkɛ́nɔ égbé tɔn e nɔ nɔ asɔ́píta lɛ́ɛ é ɔ́, a tunwun ǎ bó yi kpé towe ɖě nu bɔ nya sɔ́ we sɔ́ yi sín tɛ́ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, dlɔ̌n dó Betraku gɔ́n énɛ́ ɔ́. Ayi, nya bó mi bó sɔ́ sɔ́ mɔ jí nǔ nyɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖíe. É wú jɛ́n zɔ́n bɔ nyɛ jɛ akɔ xá Betraku mɛ. Un zɔ́n lɔn din ɔ́ zá xá zěmijan jí ǎ. É ná dó gbe nú nya nɛ́ ɖɔ jlé ná cɛ n'i. Mɛ ɖésú ma lɔn Mawu ma ɔ́, miniti 1 mɛ mɔ̌to ɔ́ nɔ wá, nɔ wá nɛ́ bó nɔ jlé mɛ sixú xúxú alǒkan tɔn. É ná nyɔ́ lo vǐ sin o kpɔkpɔ ja ganjí nya nɛ́ sakla. Ná yi hansinɔ ce sín akpáxwé mɛ gbɔ bónú mǐ ná yi mɛɖaxó Messager Junior bónú kplá mɛ yi mlɔ́ kplá bɛ́ hannunyɛ tɔn mɛ. Hannunyɛ. Hannunyɛ sín ganxo. Nǔnywɛ́ e ɖo hansinɔ mǐtɔn sín han mɛ lɛ́ɛ é ná jɛ gbonu. É kpá nɛ́ mɛ. Ajé mi ɖa. Sín ESL mɛ nɔ tɛn. Toba toba tolilolo. Toba toba tolilolo. Mɛɖé kpɔ́n mì ɔ́, vɔ̌tata wɛ ma nyí nǔ sɔ́ bó hu ná kɔ ɖe kpékpé. Saguda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Bɔ fa énɛ́, we énɛ́ jí atrokpo ka ɖe ǎ nɛ́. Sɔ́ bó sa lele ná nɛ́. Saguda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Mɛɖé kpɔ́n mì ɔ́. Mama Jɔsú lɔ ɖɔ lé nǔɖé kún ná jɛ wɛ. Saguda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Mémé Jɔsú ɖo fínɛ́ ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Kpɔ́n mì ɔ́, è nǎ kpɔ́n mì kpowun ma nyí vǐ sɔ́ bó sa lele ná nɛ́. Saguda wɛ mǐ kan bó. Tá Trokpo ɖo fínɛ́ ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Trokpo Kɔsí Valentin. Famille ɖé ɔ́ bǐ wɛ un nɔ se. Un nɔ se bǐ bó nɔ cí xwí. Ɖó nyɛ tunwun ɖɔ ta sínsɛ́n ma gbɔ ta fɛ́n mɛ xó. Yǒ ɖɔ kwɛ́ ɖé xó ɔ́, un nɔ sɔ́ jó ɖó gbɛ mɛ ɔ́. Hɛ̌nnu ɔ́, hɛ̌nnu wɛ. Wěkɔkpa mɛ a ɖo zinzin wɛ a? Tunwun ɖɔ xó ce ná ɖo xo yětɔn mɛ. Dán ɖo kpátá wá ma vɛ́ dá lɛ́ɛ. Òkɛn ɖo xwé ba fɔ vɛ́ ɖe lɛ́ɛ. Akɔ yá wǔ dó é hun nya yi towe. Yě wún sin nú é hun bo kpɔ́n bónú. Ma ylɔ́ mɛ ɖé ɖɔ mɛ towe. Jamais. Atɔn wɛ un nyí bɔ a kpo ɖo. Toujours la joie. No stress, no stress, on va. Plus qu'à la joie. Ɖó mɔ jɛ mɛ. Un ta fa yi bo go ɖo sakpata jí ɖo tɛn mɛ. Yě ma lɛ́n wɛ un wá ɖe jí. Mɛ ɖé kpɔ́n mì ɔ́, o vɔ́ tata wɛ. Sɔ́ bó kú ná kɔ ɖe kpékpé. Saguda wɛ mǐ kan bo wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ. Yě kpɔ́n mì ɔ́, yě ná kpɔ́n mì kpowun, ma nyí vǐ sɔ́ bó sa lele ná nɛ́. Saguda wɛ. Ahɔn Pascal nukún we ɖíe mɛ. Bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Gaz Divine. Xoni. Un ko jɔ ɖó yě mɛ bó nyi ta ɖokpónɔ. Baɖa wɛ nú we aya nɛ. Bó yi dɔkun tɔn bó wá jɛ. Anne Marie Baɖa. Vanessa. Un jɛ gbé bó wá ɖo gbejí zɔnlin zun wɛ ɖo Kútɔ́nú bá kɔ lɛ́ɛ lɔn ǎ. Nǔɖé jɛ ɖo xwé ɔ́, yě nɔ ylɔ́ mì bɔ un kpé ɖé wú ɔ́, un nɔ sɛ́ dó. Un ɖo mɔ̌ bló wɛ cóbɔ yě kú. Ayi mɛ yětɔn amɛ. Yě nɔ nɔ dɔn bó nɔ sa gbe dó mì ɖɔ àwa. Mia nɔ gbɛ mitɔn mɛ. Ɖo xwé ataví atagán lɛ́ɛ hɛn ɖ'é mɛ hán. Tɔ́ví nɔví lɛ́ɛ hɛn ɖ'é mɛ hán. Salu xɔ́ntɔn lɛ́ɛ ɖě ma hɛn ɖ'é mɛ bɔ nyɛ ɖokpó nɔ yá gbǎn ɔ́ kpɛn dín. Dɔkun ɔ́ nɛ́ mǐ ó jɛ ɖo gbejí nɛ́, bɔ hǐnhɛn wá xwé wá nyí problème dín. Yě tɔ́ lɔ tú bó ɖo te kpɔ́n mì ɖɔ un wá xwé hweɖénu ɔ́ nyɛ ná mɔ yě. Yě ká ɖo fínɛ́ bɔ un nɔ wá xwé bó nɔ ɖi sa gbɔn yě mɛ bɔ un ɖe xó jɛ ǎ. Huvi ɖé Landry. Dǒ gbe gǎn towe nú mì mɛ. Súnɔ un ka lɔn ǎ. Yě ba bó ná nyí azɔ̌ ce nɛ́, bɔ gbɛɖótɔ́ ka ɖó awǎn ce. Dɔ̌nkpɛ́ lɛ́ɛ kpɛ́ bɔ mɛ ǎ nɛ́. Tɔn tɔn ɖo. É ma ná jɔ kpɛ́ baba ce tɔn. Énɛ́. Ó kpanzo ma sɔ́ nɔ ɖi xɛsi ó, kú wá kú ná ɖiɖi kpo. Àwọn Pascal kú wá kú wá ɖiɖi we. Ó ɖiɖi Atrokpo sín. Ma sɔ́ nɔ ɖi xɛsi ó. Amɔ̌ ɖɔ kú ɖiɖi ɛ. Kú ɖiɖi. Azǎn tántɔn ní é kpo wɛ mɛ. Kú wá kú ná ɖiɖi. Azɔn wá azɔn ná lɛ́ ɖiɖi kpo wɛ. Ó kpanzo ma sɔ́ nɔ ɖi xɛsi ó. Kú wá ɔ kú ná ɖiɖi. Cɔ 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 cɔ. Azɔn wá azɔn ná lɛ́ ɖiɖi. Ko hun ko hun ko to hun pa to hun wá ro to hun ta zi kɛ. Kú wá kú ná ɖiɖi mɛ, azɔn wá azɔn ná lɛ́ ɖiɖi aziza. Ó kpanzo ma sɔ́ nɔ ɖi xɛsi ó. Kú wá kú ná ɖiɖi kpo wɛ. Wá kú ná ɖiɖi wɛ. Azɔn wá azɔn ná lɛ́ ɖiɖi kpo. Ó kpanzo ma sɔ́ nɔ ɖi xɛsi. Kú wá kú ná ɖiɖi kpo wɛ. Hun kpa un dó é ɔ́ ɖíe wá e. Cɔ cɔ cɔ. Anago na yɔ. Taito, silito, taito, silito, taito. Kɛzi kɛzi kɛ. Oye. Oye kɛ. Ayodo. Kɛzi kɛzi kɛ. Kele kele kele. Tatu kele. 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 Osakala kele. Osa kele. Cikpɛ kele. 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 Ocawu ɖo kele oya ce. Igɔ cawu. Aurélien Soglo. Kele xonu yɛ. L'ami de mon boss. Cɔ cɔ. Kele. Kele oya ce. Kele. Naomu kele oye ke. Kele. Onɔle kele oke. Kele. Avɔ jizɔn ɖo akán, é ma to xó ɖé ǎ ɖo mǐ ma kán cɔ kpali. Ntɛ́ ba ɖ'é mɛ yě ka ɖe? Ntɛ́ kán cɔ? Akán ba yě ɖe ɖ'ayǐ a? Ani ba mi ɖe. Sakuta mi. Mi da fɔ so bɔ akán ba ni awa na mi. Afi nya sun sin. Abi. Avɔ sín hǔn mɔ ɖi gbe. E ya vɛ́ wǔ, e ya vɛ́ wǔ nú mi. Mi ya ɖo tintin kpowun bo. Mɔ ɖɔ ɖa ɖe bɔ jǐ lɛ́ xo avɔ mitɔn bɔ xó énɛ́ lɛ́. Xó énɛ́ afo. Avɔ lɛ́ avɔ mɛ. Ko yi. Mɛsɛn wɛ ɔ́ é gbɔn vo. Talɔ dó mɛsɛn. É gbɔn vo nú vedomɛ. Akɔtɔnɔ súnnu, akɔtɔnɔ nyɔ̌nu, wǎnyínú hantɔ́ lɛ́ɛ, hankanta wǎnyínánɔ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn ní ka ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé. Nǔ mitɔn Zědaga jí jɛ́n mǐ ɖe ɖo fí din ɖo Radio Cotonou 94.3. É jí jɛ́n mǐ ɖe, mi tá nyi do gbeɖé kpɔ́n ǎ. Nǔ mitɔn Zědaga kɔn mǐ ɖe ɖo fí lobo hansinɔ ɖagbe téŋgbéjú ɖokpó yí nú mi wɛ bɔ é ɖɔ mɛ jlé saguda wɛ mǐ kán bó wá gbɛ̌ lé baba mǐtɔn ta tɛ́n ɖé fo nú dɔvɔ xwé ɖɔ jlé. Slanɔ, mǐ ní ɖo yiyi wɛ kpowun lé nǔ ɖě kún ɖo ná jɛ wɛ ó. Sákúdá wɛ mǐdɛɛ mǐ kan bó wá kpɛ, bó gbɔn yɛkan e mɛ bó nyi bɔ̌lu bɔ yɛ bɔ kícɛ́kícɛ́ ɖo awonɔ lɛ́ɛ bǐ gɔ́n, bó ɖɔ lé mǐ sɛn fá, mǐ sɛn fá jɛ́n wɛ jɛ́n wɛ. Bɔ awonɔ mǐtɔn lɛ́ɛ gɔ́n, é ɖo kú é, é ɖo gbɛ é ɔ́, mǐ sɛn fá ɖo é mɛ bǐ gɔ́n. Sákúdá é wɛ Slanɔ, cɛ́túwá klɛ bɔ sákúdá é wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ kan bó wá gbɛ mɛ ɖó ntɛ́wú. Ényí ɖɔ a wá gbɛ mɛ, bɔ a tunwun ɖɔ mì nyí mì ɖé jɛ́n wɛ hǔn, vɛ̌ tunwun ɖɔ jlé sín gbe e gbe è ji we ɔ́, sín gbe nɛ́ gbe a ko bɛ́ ahwan funfun. Gbe e gbe wɛ a ko, e gbe kɛ́n towe jɛ xomɛ é ɔ́, é wɛ a ko jɛ ahwan fun jí ɖó. Cóbɔ kɛ́n towe ná yi jɛ xomɛ ma húzú ahwan fun có kɛ́n wá byɔ́ nɔ. Des milliers de spermatozoïdes wɛ sa, wɛ ɖi sa káká e dǎ towe ɔ́, é ɖɔ ɖokpó slanɔ lě ɔ́, des milliers de spermatozoïdes wɛ ɖe mɛ. Bɔ mi fun ahwan káká é ɔ́, hwɛ wɛ yi tɔ́n anɔ we sín ani towe hun ɔ́ bó byɔ́ azin tɔn mɛ, bó ɖe wú káká bó wá húzú vǐ ó xomɛ káká káká, bɔ è bló échographie mɔ̌kpán lɛ́ɛ bǐ bɔ è mɔ ɖɔ jlé gbɛtɔ́ wɛ hwi nyí. Ba nɔ nɔ towe xomɛ nú sun 9 bɔ a jɛ te. A jɛ te tlóló é ɔ́, tunwun ɖɔ jlé fí e kɛn hwan ɔ́ yi bɛ̌ sín é nɛ́. Bɔ ée kɛn hwan bɛ́ é ɔ́, lě e a wa gbɔn káká bó wá su é ɔ́. Kɛn e tɔ́n nɔ tɔn sín azin é bǐ wɛ nɔ tɔ́n ǎ mɛ, bǐ wɛ nɔ ji vǐ ɖɔhun ǎ mɛ. Éeǒ mɛ. Hǔn è nɔ ji, è nɔ mɔ xo nɛ́ ɖě có nɔ sɔ́ tɔ́n nú sín, ba ka tɛ́nkpɔ́n bó nɔ bɔ ta towe glabá nɔ nɔ towe xomɛ káká bó tɔ́n wě afɔ yɛ. È nɔ ja fí nɛ́ ɖě ji gbé, bɔ gbe e gbe ji é ɔ́, é nɔ lɛ́ kɔ gbe e gbe a ji dó nú hwɛ ma lɛ́ kɔ nɛ́. Hǔn tunwun ɖɔ jlé ahwan jɛ́n mì bó bɛ́ funfun sín fínɛ́ nɛ́ káká bó su, bó nyí mɛxó, bó nyí hwiɖée hǔn. Fí ahwan funfun ɔ́ bɛ́ sín nɛ́. Ahwan funfun e ɖɔ è ɖe é ɔ́, é nyí é ko bɛ́ sín famille mɛ. Bó gosín famille mɛ ɔ́, a jɛ ná nyí ɖě ná nyí ɖě ɖɔ jí ɔ́, a gosín mɔ̌ bó vɛ́ sín bó jó famille ɔ́ dó bó yi xáya xɔ ɔ́, xɔxáyatɔ́ gbɛmɛ tɔn lɛ́ɛ lɔ ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ jɛ kɛn hwan fun jí, énɛ́ ɔ́ kpácá yě lɔ. Ɖó nyi kpó hwi kpó bǐ wɛ hwɛ adɔ. Bó xɔ xáya mɛ bɔ hwɛ ka lɛ́ ba afɔ bǔbú ce a? Énɛ́ ɔ́ ɖɔ è ɖe bɔ azɔ̌ e mɛ hwɛ ɖe ɔ́, énɛ́ tɔn zun kpínkpín ma kpín. Ényí nɔ jɛ lɛ̌ bónú patron lɛ́ɛ yí wǎn nú we kpɛɖé, bó nɔ yá wǔ sɔ́ nú we, bó nɔ yá wǔ ylɔ́ we hǔn, tunwun ɖɔ jlé a ma jɛ glǒ wá jí ǎ hǔn, tunwun ɖɔ jlé glɔ́ kpan kpéwúnkpéwún nú émí nɛ́. Hǔn kɛn ɔ́, é jɛ́n lɛ́ kpo yo towe nu. Fí ɖěbǔ e gbɛtɔ́ ɖe, nǔ e wa gbɛtɔ́ ɖe ɖěbǔ ɔ́, tunwun ɖɔ jlé kɛn ɖo yo towe nu, à moins que a nyǐ toto ya tó toxo mɛ. Bɔ è ɖɔ wǎ sɔ́ nakí e zɛ ɔ́, nya lě ɔ́ wɛ fí din ɔ́, jɔ̌bú wɛ fí din ɔ́, nakí e ó zɔ́ sɛ xóxó mɛ. Nǔ élɔ́ ya è xwa ɔ́, a ɖo niveau énɛ́ ɔ́ mɛ ɖěbǔ ɔ́ dó kɛn mɛ. Abǐ a húzú coiffeur universel mɔ xwlɛ́ ta ná yi. Mɔ xwlɛ́ ɖa nú. Nɔ xwlɛ́ ɖa ná yi. Mɛ nɔ xwa nǔ wɛ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌. Ɖa xwlɛ́ ná yi. Énɛ́ ɔ́ a ɖó kɛntɔ́ ǎ. Amɔ̌ hwɛ ɖɔ ná nyí ɖé bɔ nyi lɔmɔ̌ ná ɖó nyǐkɔ géé ɖo mɛ mɛ ɔ́, tunwun ɖɔ mì ná ɖó nyi bó sɔ́ nǔ tɔn ɔ́, é kɔn ɖɔ nǔ ɖěbǔ mɛ wɛ nya yětɔn nɔ jí mì lɛ́ɛ ka yi fá xwé bó ɖɔ du tɛ́ jɛ́n un ka nɔ. Bó ka xo kɛn yɛ zé ɖé bɔ kú yi gbě azɔn yi gbě ɔ́ lé sákúdá, é wɛ mì lɛ́ mɔ bó ɖó jlě. Hǔn nǔ tobo e nɔ ɖɔ é, nǔ e è ɖɔ famille mɛ é ɔ́, ná gblé famille mɛ gbeɖé ǎ, lé mì o mɔ̌ ɖɔ wɛ. Bɔ è ɖo akwɛ́jɔ ɖé xo ɔ́, lé mì ɔ́ sɔ́ jó. Có mì ka sɔ́ akwɛ́jɔ ɔ́ jó bó lɛ́ ɖɔ éeǒ, mì ná lɛ́ yi ba fɛnnyɛ́ ta ɔ́, è nɔ já wa ta kpákpá gbɔn avɔ mɔ dó kpé lé gběgbé jɛ́n mì ná tó gbɔn. Bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo xwé. Bɔ jɔsú kokló lé jɔ mɛ nɔ. Lé jɔsú kokló lé jɔ mɛ nɔ fun tó. Bó lɛ́ wá toxo mɛ yɔ zǐngbǐdí klɔ́ xo. Hǔn sákúdá bónú a mɔ numɛɖaxó ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jlé, a wá gbɛ mɛ hǔn ma jó hwiɖée dó ɖɔ lɛ́ ɖé ɖo han ɔ́ mɛ. Ma jó hwiɖée dó. É byɔ́ papa gɔ́n hǔn yi, é byɔ́ yɛhwe hǔn xa. Kpíkpé tɔn bónú ba mɔ tɛn ba xo kɛn zɛ lɛ́ɛ. Aja, é nyí chef service matériel ɖo mairie Cotonou tɔn é ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé xasun mǐtɔn préféré wɛ. É wɛ nyí Messager Junior, nyǐkɔ lé nyí Salɔ ní ɖɔ mɛ jlé ná cɛ ní. Ɛ acɛ ní gbɔn é kan dɔn dó gbé yé mɛ ɖo É bí ɖa mɔ ná wɛ ǎ mɛ. Mairie Cotonou tɔn é bí ɖa mɔ Frank ná dó gbe sɔ́ sɛ́ dó ɖɔ mɛ jlé ná cɛ ní lo gbɛ gbɔ. Mɔ̌ ɖokpó han élɔ́ e ɖo dǐndín wɛ é ɔ́, papa ce Vɔ̌hweglá Robert, nya ce États-Unis. Akenuví hwelinu ɔ́, é kpódó nǎjinɔ tɔn Sɔxotɔ́ Léontine kpó ɔ́, Javí Gbǎngbé tɔn kpó ɔ́, yě ɖɔ mɛ jlé han élɔ́. É kpɔ́n Dada Jani kpá. Kpó Ayi mǐ ná kpɔ́n, Sɛ́ná kpó yě bǐ kpó, yě ɖɔ mɛ jlé han élɔ́. Han wɛ é nyí bɔ émí nɔ yí wǎn ná lobo nɔ gbá ɖu yě mɛ e zɔ́n bɔ mǐ yi we ɖo mɔ̌to mɛ e ɖɔ un ɖe mɛ ba bló anniversaire nú papa é ɔ́. Ée alɔ sɔ́ nú wɛ ɖo fí gbɛ mɛ ɖɔ jlé mì lɔmɔ̌ mì o kan ba din bɔ è hun kan ɔ́ lé mì ná tɛ́nkpɔ́n lobo ani tu wɛ hun lé. Nya dě tɔn ɖɔ din ɖɔ mɛ jlé mì lɛ́ɛ ɖokpó ɔ́ é wɛ è ji bɔ mì nyí ta ɖokpónɔ ɖo yě mɛ, bɔ è wǎ ná gbɔn émí bɔ é gló. Cóbɔ mì mɔ ɖɔ nǔ éyɛ́ din ɔ́, fí e nǔ éyɛ́ jɛ é ɔ́, mì ná ba ɖe nú ɖokpó lobo yi é ɔ́, lo è lɛ́ mɔ ɖɔ gblǒ gbɔnvo lo din có nú é ná lɛ́ kɔ wá ɖó dɔkun kpɛ e tɔ́ ɔ́ jó dó nyi fínɛ́ é ɔ́, é ma wá xwé ǎ, é ma wá réclamer nɛ́. Vǐ nǎ lɛ́ɛ xwé gbe sín, yědɛɛ lɛ́ɛ xwé gbe. Yědɛɛ ɖe. Bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ Odegɔn wɛ mi nyí bó ɖu nǔ ɖo taglo mɛ fó bó nɔ ɖo alɔvɔ hwlɛ́n wɛ. Yědɛɛ Gǔnu ɔ́ ylɔ́ sín. Famille Gǔnu lɛ́ɛ. Mɛ nya ɖě tɔn ná ma wá xwé ǎ ɔ́, kó yi bɔ mɛ e ɖo xwé ɔ́ gbe bǐ ná tíndo we din a? Yě ná sixú tíndo we ǎ ɖó. Ée nya yětɔn ka yi. Ɔ̌ ɖu mɛ ɖěvo nu ɔ́ ka fi amɔ̌ hwi ɖokpónɔ. Gbějí zomɛ ná kí, gbějí zomɛ ná kí zogo má mǐdɛɛ lɛ́ɛ bɔ mǐ yó tunwun ɖɔ mɛ jí lé mɛ ɖésú wɛ nɔ wa nǔ bɔ ya nɔ gbo kɔ. Má nyí mɔ̌ ǎ, bó un da towe nu ɔ́ jɛ́n hwɛ ɖo wezun kán wɛ ɔ́, bó ɖo énɛ́ ɔ́ nukún ván wɛ ɔ́, è nɔ yi nukɔn ǎ, ayikɔn lin nǔɖé ǎ, è nɔ wɛ nyí vǐ bó fɔ́n bɔ tɔ́ towe sín ganja nɔ kpɔ́n có nɔ yi azɔ̌ mɛ ɔ́, gbɔ hwenu ɔ́ jɛ́n nɔ gbɔ. Ɖó hwi ɖésú wɛ wa nǔ bó xɔ gan énɛ́ ǎ. Pílu ɔ́ ná wó fá yɛ ǎ, si ó ná ɖyɔ́ wɛ ǎ. Amɔ̌ é fɔnlín dó mɛ sín walɔ wɛ bɔ éyɛ́ ka ɖɔ din ɖɔ jí émí ɖo gǎn dó wɛ ba ba émí ɖésú ba nyí émí ɖé ɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyí kɛn bó dó émí bɔ émí ɖo kɛn hwan fún wɛ mɔ̌hunkɔtɔn, amɔ̌ émí lɛ́ yi yɛ din émí yi mɔ bǒ ɔ́ titewungbe tɔn lo wa tín. É wa jaki bó dó vɛ̌ bó tètè. Bó nya tín kpó vodún ɔ́ lo din bɔ é kún nyí alisá nú ɖɔ mì ɖé mɛ jí lé xɔli émí nɔ bó yi wa bó yi ɖɔ é ɖe bɔ. Messager Junior, kú abɔ. Ó dɔkunnɔ Salanɔ. Kú dó ali. Ó. Éo. Dó hwiɖée gésí nú yě mɛ e ɖo tó mì lɛ́ɛ é. Bɔ un ɖɔ hangbe ma bú dó mì ó, aziza ma flú mì ó mɛ. Un ylɔ́ we hweɖénu hǔn vɛ́ nɔ sɔ́ nú mì kɔ́vodún. Mɔ̌ wɛ. Yě ɖó bó ɖó wɛ ɖɔ ná hwe d'é wú. Lé nyɛ ná hwe dó han wú bɔ é nɔ kpácá mì. Messager Junior, atín kpó vodún ɔ́ nyí wɛ mɛ. Atín nɔ fɛn ɖó aganma lɔ mɛ ǎ. Agbadé kpanví ma nɔ hɛn dó ta nɛ́. Nyanya e ɖo te kpɔ́n mì lɛ́ɛ bǐ ná jɛ akpá ɖo hangun mɛ. Aké ma ké ɔ́, amavɔ ɖé ma nɔ ké. Nǔkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ bǐ ní ɖɔ wá yawo yo Salanɔ. Axi nɔ jɛ ɖó blɛ̌nu ǎ. Alɔ dán bléblé ɖé ma nɔ nyí zo nú azɔn ɖo kɔ́ jí. Gbǎgbá nukúnsin ɖé mi sí ɔ́, é ɖé wɛ ná xo ná. Àlàáfíà bó kɔ mì kpódó kpé mɛ tɛgbɛ. Asanya gɛ̌jú ma nɔ ɖó te bónú, bó kɔ nú awo nɔ nɔ sún j'ayǐ. Nǔ e lɛ́n wɛ kɛn ɖe ɔ́. Bienvenue Salanɔ. Hyacinthe, bienvenue. O kɛn ná mɔ ǎ, kɛn ná se nyanya tɔn ǎ. Àlàáfíà bó kɔ wɛ ɖo hangun mɛ. Nɛ̌ è kɔn ylɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ à l'état civil? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Jérôme Hunlɛkúɖé. Hunlɛkúɖé. Bɔ azinzan nyǐkɔ towe nyí Messager Junior. Ntɛ́ ɖe ka ɖe bɔ Messager Junior? Messager Junior, ɖi lě sɛ́ nɔ zɔ́n azɔ̌ mɛ, bɔ è nɔ ɖɔ mɛ élɔ́ wɛnsagun wɛ n'i. Ɖó hanzɔ́ e wa nyɛ ɖésúnɔ ɖe ɔ́, é nyí nǔ bó nɔ kpácá nyɛ ɖésúnɔ égbé. Ɖó un nɔ ɖɔ nǔ ɔ́, bɔ un ka se ɔ́, é nɔ jí wǔ. Nɔ kpácá hwɛ ɖésú ɔ́. Un mɔ ɖɔ wɛn wɛ nyí bɔ wɛnsagun lɛ́ɛ nɔ dó gbɔn jǐ ce. Fí e un ɖɔ wɛnsagun nyí kpɛví ɖo wɛnsagun lɛ́ɛ mɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Junior wɛ ɖo kpɛví ɔ́ nyí wɛ. Midɛɛ lɛ́ɛ, mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ mɛ jí lé sakéténu wɛ nyí ǎ, mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ agɔnlinu wɛ, mɛ ɖě ɖɔ lé tɔlinu wɛ, mɛ ɖě ɖɔ mɛ jí lé hɔlinu wɛ. Hɔlinu wɛ. Lé bǒ gbé hwiɔ sa esi ɛnti lé. Mɛ ɔ́ hɔli. Messager Junior, fítɛ́ nu ka mɛ ná vɔ? Nyɛ agɔnlin zanyɔ dó vǐ jijɛ nu. Ah, ma xi ma mɔ só wɛ nú we a? Hǔn nya ce Kanɛkpo nyí gǎn towe din mɛ. Ganjí. Ah bon? Ayi dó gbe nú mɛ ce Kanɛkpo. Kanɛkpo. Justin ɖɔ mɛ ce ná cɛ ní lo. Xɔ́ntɔn ce cɛ kplɛ wɛ. Nyi gbégbé nɔ yi ɖa azui ná ɖo gbana mɛ. Nyɔ ta ehun ɖe a? Ná dó gbe nú nya énɛ́ bɔ mi ɖɔ mɛ jí ɖé émí lɛ́ɛ ɔ́, mi nyí atín kpó vodún. Fí nyǐkɔ énɛ́ ka gosín? Nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ kpácá nya ce. Ɖokpó nyí Blǎlógbé Káláví bɔ nyǐkɔ ɔ́ nɔ kpácá. Atín kpó vodún. Atín kpó vodún e nyí nyǐkɔ bó ta ce ɔ́, mɛ gěgé nɔ vɛdó ɖɔ vodún wɛ nyí bó kpe mɛ vlafo bɔ un yi bó nɔ bó nɔ hu, bó nɔ hu dó xwé xwé wú sín. Ahwan e mɛ un gbɔn káká bó wá ɖo fí égbé ɔ́, mǐ ná zé hwenuxó tɔn bó ɖɔ mǐ ná ɖɔ ǎ. Mǐ ɖɔ din bó ɖɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nyɛ nyí hɔlinu. Nyɛ ɔ́, un zun gbějízɔnlin ɔ́ kpɛɖé. Au moins un bló xwe 16 ɖo hɔli. Ah bon? Un bló xwe 16 ɖo hɔli kan mɛ. Un ka nyí vǐ bó wá gbɛ mɛ fí ɔ́, atɔn wɛ nɔ ce ji nú tɔ́ ce, bɔ we yi, bɔ ɖokpó e kpo ɔ́, é ná yi ɔ́, è xo kan tɔn káká cóbɔ gbɛ ka da bó ɖɔ nǔɖé ná nɔ ali ɖé nu ɔ́, é nɔ nɔ. Sɛ́ nɔ nya xɛ ɖo nǔ ɔ́ jí bɔ é nɔ wá nɔ ali ɔ́ nu. É tɔn wɛ nyí bɔ un ɖo fí. Wá bɛ́ han. Wá bɛ́ han. Hǔn fí e mɔ ɖɔ nǔ e kɛn ba ná hu bɔ é gló ɔ́, vodún wɛ nyí. Fí e mɔ ɖɔ atín kpó vodún. Atín kpó vodún. Bɔ hwɛ bɛ́ nǔ nɛ́ din ɔ́, é bló xwe nabí mɔ̌ din? Un ɖo hanzɔ́ wú din, ma sí nǔvɔ́ ɖó ǎ, xwe tɔn hú gǎn 10. Hú xwe 10. Agban nabí a ka bló nɛ́? Agban bɔ nyí album vidéo ɔ́, au moins un ɖe we mɔ̌ tɔn. Audio ɔ́, un ɖe atɔn mɔ̌ tɔn. Atɔn mɔ̌ tɔn. Cóbɔ vidéo we ɖo kpɔ́. Han tɛ́ ka nyí han nukɔntɔn e è ka dó tunwun mɛɖaxó Messager Junior ná é? Han e tunwun mì ná hwenɛ́nu, Azǎn kpé. Ntɛ́ han énɛ́ ka ɖɔ? Azǎn kpé, azǎn kpo ɖé, afɔ sɔgbe ǎ. Mɛ bǐ wá, xó jɔ xó, hwenu xó, mɛ wɛ ɖɔ Junior. Azǎn kpé, azǎn kpo ɖé, afɔ sɔgbe mɛ, mɛ bǐ wá, xó jɔ xó, hwenu xó, mɛ wɛ ɖɔ Jérôme. Ayǐhɔ́n gbɛ dó bǔ káká, gbɛmɛ gbɛ dó bǔ káká, ayǐhɔ́n gbɛ dó bǔ dín mɛ, gbɛmɛ gbɛ dó bǔ káká, ma wa ɖé bó nyí nǔɖé, ma wa ɖé bó ɖó wuntun gbɛ ce cóbó gosín fí. Yǐsenɔ lɛ́ɛ, yě nɔ xo ɖɛ, malɛnu lɛ́ɛ, yě nɔ kí nu, vodúnnɔ lɛ́ɛ, yě nɔ xo ɖɛ, cóbɔ kú nɔ lɛ́ hu yě. Un sɔ́ nu bó xwe tomɛ ɖé, gbɛmɛ fí sín tomɛ ɖé, Salanɔ. Un mɔ nǔɖé bɔ é kpácá mì, bɔ ná zé xwlé toví lɛ́ɛ. Atín ɖaxó ɖo te lobɔ ala ɖé kú ba ala ɖé gán. Fí e kú é ba sínsɛ́n kpo, bɔ fí e gán é hɛn ama bó zɔ́n. Wɛkɛ́ mɛ xó dó xɛsi mì. Un zé yi mɔ mɛxó ɖé ɔ́, yě nɔ kplɔ́n nú mì d'é wú ɖɔ kɛ́ mɛ xó agánma wɛ. Un kpé mɛɖé ɖo tɔlixo, mɛ ɔ́ nɔ ɖo asúvo sa wɛ. Un kpé mɛɖé ɖo glelixo, éyɛ́ nɔ ɖo vivo sa wɛ. Un yi kpé mɛɖé ɖo axilixo, mɛ ɔ́ nɔ ɖo akwɛ́vo sa wɛ. Ɖɔ nɛ̌ ná wa gbɔn din din, énɛ́ ɔ́ wɛ húzú linlin. Azǎn kpé, azǎn kpo ɖé. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin, yě nɔ ɖɔ gbɛgbélé, ɖó yě ma mɔ fífá wú. Mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖɔ gbɛmɛ da, ɖó yě yi ba do tɔn kpo. Wɛkɛ́ mɛ fí ma ɖó do ɖé nɛ́, gbɛmɛ ma ɖó do ɖé lóo. Messager Junior nɔ ɖɔ é, yě ko yi mɔ do tɔn a? Yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ́n nyí nǔnywɛ́tɔ́, a kpé gbɛ xó wú bó nɔ ɖɔ. Zǎn kúkú yǎyá dó xɛsi we. Hwezɛtɛn lɛ́ɛ dó bǔ nú we. Ba nɔ ɖɔ mì glegbenu. Adán ɖokpó, òbú ɖokpó, gbɛmɛ e ɖe ɖo yiyi wɛ. A ɖó akwɛ́ ɔ́, a nǎ jó dó. Agbaxwé ɔ́, a nǎ jó dó. Alɛ̌jiví ɔ́, a nǎ jó dó. Nǔɖókanɖé ma nɔ yi kú. Fí énɛ́ jɛ́n wɛ bǐ vɔ́ ɖó. Aziza nɔ ná han we mɛ. Bɔ é ɖi a ka jí ɖě bó ɖɔ Sakuda e. Han élɔ́ nɛ́, tɛ́ mɛ a ɖe sín wá jɛ han élɔ́? Sakuda. Mɛɖé kpɔ́n mì ɔ́, o vɔ́ tata wɛ. Ma nyí nǔ sɔ́ bó hu nú akɔ ɖé kpékpé. Sakuda wɛ mǐ kán bó wá gbɛ. Bienvenue. Oui. Hyacinthe Salanɔ. Oui. Sakuda wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ kán bó wá gbɛ. Bɔ baba ka ɖó xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Yě kpɔ́n we ɔ́, yě ná kpɔ́n we kpowun wɛ mɛ. A ma nyí vǐ sɔ́ bó sa lele ná nɛ́. Sakuda wɛ mǐ kán bó wá gbɛ. Baba ce ɖó xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Nǔ e wa è ɖe lɛ́ɛ bǐ jɛ́n un nɔ mɔ. Nɔ se bǐ. Zɔnlin e zun famille ɖe ɔ́ bǐ wɛ un nɔ se. Bǐ. Nyɛ nɔ se bǐ bó nɔ cí xwí. Ɖó un tunwun ɖɔ ta sínsɛ́n ma gbɔ ta fɛ́n mɛ xó. Yě ó ɖɔ kwɛ́ ɖé xó ɔ́, un nɔ sɔ́ jó. A nǎ ɖó courage, a nǎ ɖó mot de tête. Gbɛmɛ ɔ́, hɛ̌nnu ɔ́, hɛ̌nnu wɛ nyí. Un tunwun ɖɔ xó ce ná ɖo xo yětɔn mɛ. Bǐ. Dan ɖo kpáta ba ma vɛ́ ba lɛ́ɛ, òkɛn ɖo xwé ba afɔ vɛ́ ɖe lɛ́ɛ. Akɔyáwú dó é hun hɛn ayi towe. Yě wún sin nú é hun bó kpɔ́n bó nu. Ma ylɔ́ mɛ ɖé ɖɔ mɛ towe ó. Atɔn wɛ un nyí bɔ akpo ɖokpó ɖo akɔ mɛ. Nǎ yě ce ɖɔ xó ɔ́ bɔ un nɔ ɖi ǎ. Égbé din ɔ́, un ko wá ɖó mɔjɛmɛ. Un ta afɔ ayǐ bó gó ɖo sakpatá jí. Ɖó tɛn e mɛ yě ma lɛ́n wɛ un wá ɖe din. Mɛ ɖé kpɔ́n mì ɔ́, o vɔ́ tata wɛ. Ma nyí nǔ sɔ́ bó hu ná kɔ ɖé kpékpé. Sakuda wɛ mǐ kán bó wá gbɛ. Baba ce ɖó xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Un wo jɔ ɖo e mɛ bó nyí ta ɖokpónɔ. Yě hu tɔ́ ce bó yí dɔkun tɔn, bó wá jɛ nyɛ ɖésú gúdo bɔ un hɔn jɛ gbé. Un jɛ gbé bó wá ɖo gbějí zɔnlin zun wɛ ɖo Kútɔ́nú bɔ akɔ lɛ́ɛ lɔn ǎ. Un ɖě jɛ ɖo xwé ɔ́, yě nɔ ylɔ́ mì bɔ un kpé ɖ'é wú ɔ́ nɔ sɛ́ dó. Un ɖo mɔ̌ bló wɛ cóbɔ è kpo ɖo yo ce nu. Yě nɔ nɔ dɔn bó nɔ sá gbe dó mì ɖɔ àwàdà kpɛ́kpɛ́ ma xɔ avɔ bó dó ɖo xwé. Ataví atagán lɛ́ɛ han ɖ'é mɛ ǎ. Tɔ́ví nɔví lɛ́ɛ han ɖ'é mɛ ǎ. Salu xɔ́ntɔn lɛ́ɛ ɖě ma han ɖ'é mɛ bɔ nyɛ ɖokpónɔ yá agban ɔ́ kpɛn dín. Dɔkun ɔ́ nɛ́ mǐ ó jɛ ɖo gbějí nɛ́, bɔ hìnhɛn wá xwé wá nyí problème dín. Yě tɔ́ lɔ tú bó ɖo te kpɔ́n mì ɖɔ un wá xwé hweɖénu ɔ́ nyɛ ná mɔ yě. È ka ɖo fínɛ́ bɔ un nɔ wá xwé, bó nɔ ɖi sa gbɔn yě mɛ bɔ nǔɖé ma jɛ ǎ. Yě nɔ lɛ́n bó ná hu vǐ ce hu asi ce, bɔ nyi ɖésúnɔ un ka lɔn ǎ. Yě ba bó ná hɛn azɔ̌ ce gbélé, bɔ gbɛɖótɔ́ ka ɖo ahwan ce mɛ. Agbo gbanzo ma sɔ́ nɔ ɖi xɛsi. Òkú wá kú ná ɖiɖi kpowun wɛ. Bienvenue Salano. Han towe ɖokpó fínɛ́ ja godo lɛ́ɛ ɔ́ lé, yě ba xomɛ xwé ma tɛ ɖo takpa ɖe kɛ ɔ́ mɛ jí. Có nú mǐ ná sɛ́ yi kɔn ná kanbyɔ́ Messager ɖɔ un jí ɖé. Gbějí zɔnlin ɔ́ nú nɛ́ a ɖe nɛ́ bɔ akɔ ɖo ya dó nú we bɔ a yi jɛ gbé bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ han élɔ́ din mǐ mɔ ɖɔ lé han ɔ́, nǔ wɛ bó gbó we bɔ a ji dó han mɛ, bɔ vǐ hwi ɖésú ɔ́ tɔn wɛ bɔ a ji dó han mɛ. Sisi é nɔ pénétrer mɛ. A ɖo gbějí zɔnlin ɔ́ zun wɛ mɔ̌ é ɔ́, a sixú kpé wú bó kplɔ́n azɔ̌ ɖě a? A kplɔ́n azɔ̌ a? Kplɔ́n abǐ yɛ ntɛ́ hwɛ kplɔ́n wa? Tɛ́ mɛ ɖaxó nɔ wa? Acɛ mi. Nyɛ ɖésúnɔ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ nú mì. Ah, yě ya dó nú we có awe ma kplɔ́n wɛ. Mɛ̌si tokɔ tɔn wɛ a kabǐ lisin mɛ? Vacation nɔ bló. Ah, ɖo matière ɖětɛ́ mɛ? Français, histoire géo. Ah, wěmasetɔ́ gbigbidi nú wɛ fí din a? Yě mɛ nɛ̌ mi kɔn ylɔ́ aspirant lɛ́ɛ mɛ a ɖe a? Aspirant wɛ mɛ ɖaxó. Nɔ nɔ xo vacation gbɔn école privée lɛ́ɛ gěgé. Cóbó ka lɛ́ ɖó activité parallèle lɛ́ɛ bó ɖ'é mɛ. Bó ɖ'é kɔn. Ah, bɔ hanzɔ́ nɛ̌ a kɔn wa kpódó mɛ̌si zɔ́ kpó? A ɖo mɛ̌si zɔ́ kɔn bónú hanzɔ́ wá ba we ɔ́ nɛ̌ a kɔn bló gbɔn? É nɔ vɛ́ wǔ kpɛɖé ɖó hanzɔ́, azizazɔ́ azɔ̌ ɖé bó vɛ́, aziza ɔ́, aziza nɔ hwan wǔ. Bɔ nú a ɖe kɔn bó zé nǔ ɖěvo gɔ́ ná, a ma ɖɔ émí ɖíe ǎ. A sɔ́ si bló ǎ. A sɔ́ si bló ǎ. Mais é ka si ɖó gbɛ nú han ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ǎ. Ɖó a ma si fɔ́n bó ɖo alɔ tɛ wɛ hwebǐnu nɛ́. Tɛgbɛ ǎ. Azɔ̌ ɖě ná wa hanzɔ́. Han e a ji wá yi ɖo fínɛ́ din, han nukɔntɔn e wá yi ɔ́, han tɛ́ è ka lɛ́ tunwun nú we tawun é? Han Tulagbo-gli ɖo fínɛ́, Gbetula ɖo fínɛ́. Mɛ e a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ. Est-ce que è kɔn tunwun we? É wɛ nyí Tulagbo-gli. É wɛ nyí Tulagbo-gli. Mi ní se han énɛ́ kléwún. Mɛ e a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ ɔ́, yě kɔn nɔ tunwun we a? Sakla. Messager. A tló kpɔ́n kpɔ́n énɛ́ ǎ mɛ. Messager conscient. Ahwanwú Pascal lɔ kɔn kpɔ́n mɔ̌ ǎ mɛ. É nɔ bló kpowun wɛ. Zangan zangan, Tulagbo-gli. Ingratitude ɔ́ ɖíe. Han élɔ́ nɔ nyɔ́ cí kpɛ jɔ bó cí nukún mɛ dín. Mi ná lɛ́ kpɔ́n Tulagbo-gli. Ingratitude han wɛ mɛ. Hɔn to wɛ nɔ kpa ma lɛ́ɛ xo nú mi ná. Títí Sono. Yě nɔ tunwun nú we a? Mɛ lɛ́ɛ nɔ tunwun nú we a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Yě tunwun gbe tɔn bó nɔ dó a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Hunxɔmɔnɔ lɛ́ɛ tunwun nú we a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Yě tunwun gbe tɔn bó nɔ dó a? Betrakɔ, mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Axi nɔ jɛ ba axi énɛ́ axi ɖagbe a? Kpowun wɛ Junior ma ó kpa nyanya tɔn. Xwégbé ajɔ ɖe bɔ hɛ̌nnu ɔ́ bǐ ɔ́ ɖɛ xixo. Baba kpá bó sɛ́ dó e tán nyí nɔ xo ɖɛ ɖagbe a? Nǔsú ɖaxó to ɖé mɛ tɔn. Zésú wɛ nɔ ɖe. Toví lɛ́ɛ ma tunwun bó nɔ xo. Ɛ ma gbó kɔ. Ɖagbe ɖé a wa nú yě lɛ́ɛ é ka sɔ́ wá tunwun nú we a? Gbɛ wɛ ɖíɖá gbɔn kpinkpɛn we. Akúnnaxó yětɔn wɛ zɔ́n bɔ un wá húzú mɛ nyanya. Mɛ ma sí yětɔn wɛ zɔ́n bɔ tɔnu yětɔn tɔn ɖo azé. Na yětɔn alɛ wɛ nɔ da bó ka ná hɛn gbigbɔ ce a. Nǔɖuɖu ɔ́ ɖu tɔn d'é jí ǎ mɛ. Ɖě e kpo ɔ́ tagba wɛ, gbɛ ɔ́ wɛ dó agban tɔn bɔ fí e xwe ɔ́ jɛ́n nɔ yi. Yě nɔ tunwun nú we a? Mɛ lɛ́ɛ nɔ tunwun nú we a? Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Yě tunwun gbe tɔn bó nɔ dó a? Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Hunxɔmɔnɔ lɛ́ɛ tunwun nú we a? Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, kpɔ́n, yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Yě tunwun gbe tɔn bó nɔ dó a? Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Sin nɔ kpo ɖo sátá mɛ có ta nɔ mlá kan tɔn. Ɖagbe bɔ é wá yi Fúgbónu. Amɔ̌ ní ná fó ɖó, ṣe má kó bó ná lɛ́ wá. Ɖagbe wa nú mɛ ce bɔ alɔ gúdo gbɛxo tɔn. Mi kplé ɖo ali ɖě tó ɔ́, ɖě nyɛ nya gbɔn mi nɔ ɖɔ. Hweɖénu ɔ́ wɛ nyɛ jɛ́n nɔ nyí mɛ. Gbɛmɛ xó wɛ ɖo mɔ̌ sín. Junior ma ɖo mitɔn ɖɔ wɛ, mi vɛ́ kó ɖo yiyi wɛ. Mi ná wá mɔ mitɔn ɖɔhun, o nɔví wɛ un vɛ́ dó. É wá yi kú bó nɔ hu mi. Salu xɔ́ntɔn nyɛ ylɔ́ ɖɔ bɔ din ɛ wá jɛ yo ce. Ɖagbe ɖé un wa nú we. Mi sese ma vɔ lo a? È nɔ bóló mɔ nú mɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖó nu. Ayi mɔ sɔ, ayi mɔ towe ɖɔhun. È ma ka kpé nyɛ wú ɖé nɛ́. È nɔ tunwun nú we a? È nɔ jlɛ́ azě ɖó nyɛ go, è ma ka kpé nyɛ wú. Hunnuví bɔ è nǎ bo lin káká xɛ fún mɛ wɛ xɛ nɔ su ɖe. Nɔ fɔ́n ɖo só lɛ́ɛ xwé wɛ, è ma ka dó ɖiɖi gbe. È nɔ bo lin káká xɛ fún mɛ wɛ. Sakla sayi. Ro to ro to ro to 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 hiti. Hiti ko to hiti ro to to ko to to hiti. Hiti ro to hiti ro to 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 hiti. Hiti ro to ro to ro to. Koto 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 koto. Bí ẹ rí mi, ẹ máa wò mí. Ẹ súnmọ́ mi, ìyàwó máa mi. Ìyàwó lábò ìyàwó. Lé jẹ́ àdúrà yìí. Yé ɖuɖu wɛ mɛ. Lě mi jɔ é, lě mi cí é ɔ́, mi ka ɖu kpɛɖé. Yé ɖuɖu wɛ mɛ. Ya ɖu sí. Walɔ gblégblé yětɔn lɛ́ɛ lo. Ya ɖu sí. É wa ɖagbe hwɛhwɛ tunwun mɛ ɔ́ gbeɖé ǎ. Ayi ka xɔ aga lɛ́ɛ mɔ̌ mɔ byɔ́. Ingrat lɛ́ɛ lo. Abi. Yě lɔ ɖu ɛ. Alo ingratitude ɖo lanmɛ ɔ́. Ya ɖu sí. A ɖu le tɔn mɛ. Osinɔ lɛ́ɛ, yě ka ɖu. Abi. A to yin ba ɖo aji mi ya. A nɔ jlé, é nɔ jlé aguduwi lɛ́ɛ ba xo we hǔn. We ma xa jí bo takpa ɖe jɛ o. Mi lɛ́ kún akɛnde mɛ, mɛ ɔ́ lɛ yovo sín o. Sɔ mi, sɔ han nɛ mi. Ahwan énɛ́ ma nyí ahwan jɔ ahwan. Nyɛ ná da tú ce nyi ɖó jɔhɔn mɛ ǎ. Aguduwi lɛ́ɛ ná ba xo mì din bɔ un ná ɖo nu kɛ dín ɔ́, un sɔ́ ba. Yě sɔ́ nu kɛ dín mɛ yě ɖe. Ahwan yětɔn nɛ́ ma nyí ahwan ɖé bɔ. On répond à un imbécile par le silence. Nyɛ ná da tú ce nyi ɖó jɔmɛvɔ́nu ǎ. Tolikpá lɛ́ɛ ná ba xo mì din bɔ nyɛ ná ɖo nu kɛ dín ɔ́. Sɔ́ han ko yi. Walɔ e ɖo yě sí bo nyí nyanya ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ ayi ɖé ko hɔn yě nɔ xlɛ́. Un zɔn jǐ ɖo fí bó zɔn hwe ɖo yě ta mɛ, cóbɔ nyɛ jɛ́n lɛ́ wá nylá nú yě. Nǔ wa nú gbɛtɔ́ bó yá alɔ gúdo kpɛ́ ɖo gbɛ mɛ, é sɔ́ nɔ hwá do nú mì ǎ. Un ko sɔ́ nyí ɖé bó sá vɔ̌ ná bɔ xolonɔlikpánɔ lɛ́ɛ wá jɛ gbe ce mɛ. Yě kplé yěɖée bó tɔ́n ahwan mì, bó nɔ ɖɔ dandan nyɛ ɖó ná ɖu nya ɖo fí. Nyɛ ko fun xwéhwan bó fun zɔhwan. Un ma nyí vǐ súnnu xɛsinɔ nɛ́. Aji wɛ mi xa bó xo miɖée kplé. Un hɛn tó ɔ́ ná da bó tɛ́ mi mɛ bǐ. Mi ganjí ɖɔ vodún wɛ nú mi. Nǔ e nukún mɔ ɖo gbɛ mɛ ma hwe. Atín e fun zohwan é ɔ́ nu tɔn ná fyɔ́. Xwejí ma ja hun jǐ ma ɖe mi ó. Ahwan wɛ mi bɛ́ bó ná fun sɔ́ yi gbada. È nɔ wá nyɔ́ bló hun mɛ e kplɔ́n mɛ ɔ́, mi ná wá mɔ vivɔnu tɔn. Nǔ wa bo ma hɛn mɛ sísí galagala, mi ɖ'é wú ɔ́ mi ná jɛ ayǐ. Xo ce mɛ bǐ un zé bó kplɔ́n we ná ɔ́, égbé din ɔ́ mɛ ma sí gbé wá jɛ kɔ́ towe mɛ. Mi ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. Adɔ̌ xo vɛ́ din. Yasɛn Bienvenu. È ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? Yě ɖo gbe towe mɛ ali ná sú. Mi ɖo gbe ce mɛ ali wɛ ná sú. Mi gbɛ́ dó wǔtu ce ɔ́ mi ná sa vo. È ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. È ɖo gbe towe mɛ ali wɛ ná sú. Mi jɛ kɔ nya byɔ́ mɛ lɛ́ɛ jí. Ɔ́ vodún wɛ nú mi. Mi ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. Mi gbɛ́ dó wǔtu ce ɔ́ mi ná sa vo. È ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. È ɖo gbe towe mɛ ali ná sú. Ògbɛɖótɔ́ wɛ hwan ali tɔn mɛ. È ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. Ali wɛ nɔ sú, é wɛ zɔ́n bɔ han towe e yɛ lɛ́ɛ e a nɔ ji é ɔ́, Han towe e a ji ɔ́, fí e nɔ hu vo yi jɛ é ɔ́, è tɛ sixú ɖɔ. A ɖe wǔ ká bɔ a jɛ akwɛ́ nya byɔ́ asi we nɔ jí hǔn. A tunwun ɖɔ jlé xó fó. A ɖe wǔ káká bɔ bɛ̌ mɛ towe hwenu a byɔ́ kwɛ́ nya towe, a jɛ kwɛ́ nya jí ɖo fí lɛ́ɛ hǔn, xó towe fó. Tunwun ɖɔ byɔ́ hwi ɖé mɛ ó tunwun ɖɔ mí jɛ régression ɖó jí. Mí asra nɔ gbé nǔgbó. A jɛ sa gbé nya jí ɔ́, wɛn axwé ɔ́ kan xwe. È mɔ ɖó sɔ́ nyi agbeta o yó jí nɛ́. Nu axwé gbé axwé tɛ́ mɛ. É nɔ hwihwɛ bɔ un tunwun wǎn vɛ́ sín nɔ jí gǎn dó wɛ jɛ́n mì ɖe. Messager Junior, wǔvɛ́ lɛ́ɛ tlɛ hwɛ kɔn se han sín akpáxwé. Wǔvɛ́ sukpɔ́ ɖo han kpáxwé. Mais égbé din ɔ́, un dó kpɛ́ nú Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖɔ wǔvɛ́ sɔ́ nyí wǔvɛ́ dín ǎ. Ɖó ɖ'ayǐ hweɖénu ɖo fí ɔ́, han audio tɔn ná bló ɔ́, é nɔ fa káká bɔ mǐ ná ɖɔ vidéo tɔn hwenu. Égbé din ɔ́, gbɛtɔ́ jlǒ ɖagbenɔ gěgé ɖe, bɔ é nɔ mǐ ná bo ɖo xwí ɔ́, è nɔ ɖɔ un sɛ́ nǔ lě dó e, é kpé audio ɔ́ we wú hǔn. Lě a xwí azǎn nabí ɖé bɔ o sɛ́ dó mi sɛ́ avɔ towe ɖɔhun. Ganjí, ganjí. A flín a? Un gbɔn fí o, é tó dɔ̌su jí. Un gbɔn fí o dó gbe nú nǎjinɔ. Han towe jɛ nǔ jí n'i sín. É ná cɛ n'i. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n lě nǔ towe ɖuɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ jɛ nǔ jí nú nyabǔnɔ ɖokpó. Nyabǔnɔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, o sísí jɛ xá o mɛɖaxó Atrokpo sín o káká ná kú ɖokpó wɛ, zɔnka ɖokpó wɛ, bɔ é ɔ́ homidéjí tɔn wɛ é nyí. Bɔ fí ɖěbǔ e mɛɖaxó Atrokpo jɛ é ɔ́, é ɔ́ é nɔ ɖo nukpé tomɛ n'i. Bɔ é nyí hansinɔ e mǐ ɔ́ yi gbɔn fí é. Ɖěbǔ tín bɔ nǔɖuɖɔ tɔn, nǔwa tɔn ɔ́, é hɛn é kplɔ́n nǔ to, bó zlɛ́ to ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é nɔ ɖó yě yi mɔ̌ ǎ. È nɔ ylɔ́ mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ mɛɖaxó Ahwanwú Pascal de Grâce Divine. De Grâce Divine, Pascal Ahwanwú, bónú è ɖɔ nú mi ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ mɛ jlé agent de voyage et de tourisme, éyɛ́ ɖó ɖo Jélíko. Bɔ é nyí ɖɔ mɛ jlé hwɛ nyí mɛ din bo ɖo tomɛ, lobo ba ná xɔ billet d'avion énɛ́ ɔ́, è nɔ mɔ bó nɔ xɔ, ba ná ɖo wɛn ɔ́ xa kpɔ́n wɛ bɔ mǐ ná ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jlé. É nyí ɖɔ mɛ jí sákla kɔ towe ɔ́ ná wɛn ɖe. Akwɛ́ ɔ́ valeur tɛ́ ka ɖó sɔ mɔ̌ jí bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí. Ça c'est mɛ ɖé jɛ mɛ. Mɛ ɔ́ ná wó ɖó kwɛ́ gbɔn ɖěbǔ bó ná xixa ɖo akpá tɔn é nɔ se kɔ mɔ̌ kpɔ́n wɛ. 50 000. Mɛ ɖaxó ɖɔ lé ní sɔ́ ɖo hwi dó wɛ mɔ̌hunkɔtɔn hwi. É kpé nǔɖé wú hǔn hwi ní hwi ní. Lě han hwi tɔn lɛ́ɛ nɔ jɛ jí nú émí. É nyɔ́ ɖu nú hwi ɖo fí ɖé hǔn hwi ɖu yi ɖó ɖo mɛ ɖaxó sísí jɛ xá Luc Sɛtɔn jɛ Atrokpo sín nyǐkɔ ta mɛ. Nɛ̌ a mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn? È nɔ ylɔ́ mɛ ɖaxó ɖɔ Pascal, Pascal de PDG de Grâce Divine. Dɔkunnɔ, un gbɔn fí bó dó gbe nú we. Sɛ́nánɔ ahwan towe mɛ. Ahwanwú. Ahwanwú Pascal, dɔkunnɔ, sɛ́nánɔ ahwan towe mɛ. Yǐyí ná nyɔ́, gǐgɔ́ ná nyɔ́. Alǎfíá sɔ́ ná hán we ǎ. Mɔ̌ɖumɔ́gbá ná nyí towe bɔ yǐyí kpó wiwa kpó ná nɔ hɛn ɖagbe tɛgbɛ. Ká ná jínjɔ́n nú we fofó, go ná jínjɔ́n nú we ɖo fí. Azě ba we, azě ná ba we kpo. Kɛntɔ́ nya gbe towe ɔ́, è nǎ xɔ akpo. Salanɔ, bienvenue à Saintes. Mi kú dó azɔ̌ káká. Agbo wɛ nyí bɔ mi hu dó mi mɛ. Sɛ́ ce ka ná nɔ ahwan mitɔn mɛ. Sɛ́ ná nɔ ahwan towe mɛ, bó ná nɔ mɛɖaxó Ahwanwú Pascal sín ahwan mɛ ɖó éyɛ́ ɔ́, é nɔ bló tɛgbɛ sín. Sákla có mǐ ahun kan ɔ́ kɛnklɛ́n bó mǐ lɛ́ yi ajɔgbasá ɖokpó có ba hun kan. Mǐ ka yi ajɔgbasá bó ahan tɔn yɔ̌yɔ́ mǐ ɖó tó kléwún mɛ. Ɖó é lɛ́ vɔ ɖo ayǎyá ɖé ɖokpó din. Gbɔ nú mǎ yi ajɔgbasá kléwún. Ajɔgbasá. Allez, boum, fire! Nɔví ce, a ɖo gbɛ ɖo hôtel Peace and Love kpɔ́n ɖo Káláví hǔn, wǎ má ɖɔ nú we ɖɔ è ko lɛ́ vɔ bló ɖó yɔ̌yɔ́ cɔn din, bɔ nyǐkɔ tɔn húzú Complexe Hôtelier La Bonté. Complexe Hôtelier La Bonté. Hwi mɛ ɖé tíin din ba zɔn hwi ɖokpónɔ, kabǐ a kplá mɛ ɖé hɛn yonu bɔ mi ná yi gbɔjɛ́ nú ganxixo we, kabǐ atɔ́ɔ́n ɖé. Éeǒ, mi ná nɔ fínɛ́ káká bɔ zǎn ná kú, kabǐ mi ná dɔ́ bɔ ayǐ ná hɔ́n. Complexe Hôtelier La Bonté, yě ɖó chambre d'hôtel ɖɛɖɛkpɛ lɛ́ɛ. Tomɛ a gosín, kabǐ tomɛ fí ján ɖe, lo ɖo xɔ ɖɛɖɛkpɛ nǔ bǐ ko sɔgbe ɖ'é mɛ ba wɛ. Yovo ɖɔ appartement, bɔ a nǎ yí bó zán ná zǎn ɖokpó kabǐ azǎn gěgé. Appartement meublé, une chambre salon kpódó deux chambres salon lɛ́ɛ kpó ɖe, bɔ akwɛ́ tɔn e zin gan kpo d'é jí bɔ é ɖo dodɔ nú gannɔkɛn bǐ. É lɛ́ vɔ víví nú mì tawun é. Yě lɛ́ vɔ ɖó appartement VIP, deux chambres salon agbɔnzɛn ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ a byɔ́ xɔ tɔn mɛ, salle à manger, zinkpo divan vɛnkpɛn vɛnkpɛn lɛ́ɛ. É ɖ'é mɛ bɔ hwi ɖésú a jínjɔ́n mɛ lě ɔ́, a nǎ vɛ́ dó sín yovo tomɛ wɛ mì ɖe sín. Complexe Hôtelier La Bonté sín xɔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, climatisé lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ, télévision plasma smart lɛ́ɛ, é nyí télé gogonɔ e nɔ yi mɔ ɖo fí ɖé lɛ́ɛ ǎ, bɔ è bló staff gbɔn aga bó hɛn myɔ gbɔn xɔ lɛ́ɛ mɛ bɔ hwɛ ɖésú a dɔ̌ mɛ ná yi hɔn, lanmɛ mɛtɔn bǐ nɔ jújó bɔ é nɔ cí hwi ɔ́ gbɔ. Yě lɛ́ vɔ́ ɖó sin lɛ́ do piscine ɖagbe ɖé ɖo fínɛ́, bɔ é ɖo síngbó ɔ́ jí dɔ̌n aga wlagada bɔ hwɛ ɖésúnɔ a byɔ̌ mɛ ná víví nú we nyaxó. Complexe hôtelier La Bonté, é dó ɖɔ dó ɖo Agbǒmɛ Káláví Tɔkan. A gosín alikpléhɔ̌nkántɛn Carrefour Tɔkan tɔn mɛ a xweyǐgbe Ayícéjí, van 5gɔ́, 5e van, é ɖo aɖisí towe mɛ zɛ d'é mɛ. A nǎ nɔ zɔ kan ɖě byɔ́, kabǐ a nǎ bló réservation ɖ'ayǐ. Xúxú alǒkan 52 43 17 62, kabǐ 59 59 56 35. Nyaví ce lɛ́ɛ, mi kplá nǔ hɛn yonu bó mǐ ná yi Complexe hôtelier La Bonté, bá yi sɛ gbɛ dó nukɔn nya nɛ́. Mi ná gbasa mɛ, bo gbasa o, gbasa gbasa. Ntɛ́ ka zɔ́n bɔ mi ka tɔ́n xweyǐgbe awǎjijɛtɛn lɛ́ɛ ɔ́, a kɔn nɔ jó Pépé kpó Mémé kpán dó? É sɔgbe a? Yě lɔ ɖó acɛ bó ɖó ná nɔ awǎjijɛ mɛ. Pépé Mémé lɛ́ɛ lɔ ɖó acɛ lo ná ɖu xwe nɔ awǎjijɛ mɛ wú wɛ zɔ́n bɔ nǎjinɔ mǐtɔn Maggie Noble é kpódó ONG Vivre Mieux, mɛɖaxó Daa Kpɔcɛjí, mɛ wǒ Rabitán tɔn kpán, yě we lɛ́ɛ yě nɔ kpɔ́ lo zé nǔwiwa gɛngɛn ɖokpó ɖó te nú mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ è ylɔ́ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ Instant troisième âge. Hǔn hwi mɛ ɖé tíin din, bɔ tɔ́ towe kabǐ nɔ towe ko nyí mɛxó, bɛ́ sín xwe 50, 50 káká sɔ́ yi ɔ́, yá wǔ bó hɛn alɔ yětɔn dɛ̌dɛ̌. Vendredi 8 mars 2024, bɛ́ sín gan 5 mɛ hwelɛ́kɔ 17 heures pɛ́pɛ́pɛ́, lo ba kplá yě hɛn yi xweɖuxɔ Espace Divine tɔn ɖo Kútɔ́nú. Ényí a gosín Étoile Rouge lobo xweyǐgbe Saint-Jean dɔ̌n, alizɛdémɛ 5gɔ́ e ɖo aɖisí towe mɛ, 5e van, salle des fêtes Espace Divine, kplá yě hɛn yi dɔ̌n vɔ̌nu, bɔ è nǎ mɔ tɛn lo jɛ awǎ bó ɖu xwe xá Pépé Mémé gbɛ̌ yětɔn ɖě lɛ́ɛ, bɔ è nǎ ɖo nǔ ba ɖu wɛ, bó ɖo ahan nu wɛ, bɔ é ná mɔ tɛn ó dó awǎjijɛ lanmɛ nú yě. A nǎ nɔ zɔ kan ɖě byɔ́ dó nǔwiwa Instant troisième âge mɔ̌hun ɔ́ wú. Xúxú alǒkan 96 46 84 48. Ɖěvo e tíin bó nyí 65 21 21 56. Madame Maggie Noble é kpódó ONG Vivre Mieux kpán, yě ɖɔ mi kplá Pépé kpó Mémé lɛ́ɛ kpán wá bónú mǐ ná nɔ kpɔ́ lo jɛ awǎ, lobo se vǐví kpɛɖé yɛ́. Mi ɖe ahan tɔn mǐ ní nu blɛ́ bɔ ahan e ná ɖe tɔn din bɔ è nǎ nu é ɔ́, vendredi e jǎwe élɔ́ din é ɔ́, azǎn 3 gbe. Nɛ́ ɔ́, é ɖe ɖo Kútɔ́nú fí mɛ. Azǎn ná gɔ́ nɔ dó yi xwé. É ná da ayihún ɖěbǔ ǎ, nǎjinɔ Noble Vigouroux, éyɛ́ ɖɔ mɛ jí lé, nǎjinɔ ko to ɔ́ mɛ fí din mɛ, ɖɔ mɛ jí lé, é kún ná da ayihún ɖěbǔ ó, slanɔ. Mɛ e mǐ ná ajɔ ɖo fí azǎn 8 ɖíe lɛ́ɛ é ɔ́, bɔ yě ba kpá ajɔ kpó carte ɔ́ din, un ko bɛ́ carte ɔ́ wá fí bɔ Cíkpɛ kpódó Sákla kpó abǐ yě yi mɔ nǎjinɔ ce e ɖo service commercial ɔ́ dɔn é ɔ́, nǎjinɔ e ɖo service commercial ɔ́ dɔn é ɔ́, yě mɔ ɔ́, è nǎ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lobo ná yí lobo ná ɖu gbɛ. È nǎ ɖu gbɛ jɔ gbɛ ɖo dɔ̌n. Mǐ ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí lé ná cɛ nú mi lobo gbɛ gbɔ tlala. Mǐ ná lɛ́ kɔ sín yědɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n kléwún lobo ná yi La Bonté ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí yědɛɛ lɛ́ɛ yě hɔn yětɔn hun wɛ dɛ̌dɛ̌. La Bonté ɖo hɔn tɔn hun wɛ, é ka hɔn e hun é ka ɖe din é ɔ́, ényí ɖɔ nǔ ɖěbǔ watɔ́ a nyǐ, bó ɖi sa yi fí mɔ̌hun ɔ́, é ka ná víví nú we gbɛ bónú a nǎ ɖu din, bó ná wɔ ya, bɔ hwi ɖésú a mɔ ɖɔ jí lé mì lɔmɔ̌ mì wá ayǐkúngban jí fí, mì wá ɖu gbɛ ɖo fí ɖokpó ɔ́, fí ɖokpó e nɔ dɔn dó é jɛ́n nyí La Bonté bó ɖo Tɔkan sín yɛkan ɔ́ mɛ dɔn nɛ́. Fí mɔ̌hun ɔ́, fí ɖěbǔ a byɔ̌ ɖo xwé énɛ́ gbe, bɔ é ná nyí xɔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ a byɔ̌ mɛ é ɔ́, è nɔ mɔ sin fífá xɔ ɔ́ mɛ, bó nɔ mɔ sin zozo ɖo xɔ ɔ́ mɛ, bɔ ɖěbǔ e ba kpé a ɖe é ɔ́, a hɛn ɔ́ a lɛ̌ lɛ́ wǔ ɖó bɛ̌ nyi wá mɛ bɔ é gbɔn xɔ lɛ́ɛ bǐ mɛ. Hǔn ényí ɖɔ a ko dlɔ́n dó fí mɔ̌hunkɔtɔn, a mɔ ɖɔ jí lé gbɛɖutɛn ɖaxó lɛ́ɛ ɖe ɖo Káláví sín yɛkan mɛ. Gbɛɖutɛn ɖaxó ɖe, fast food ɔ́, è nɔ mɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n hwɛ yi fínɛ́ din ɔ́, piscine ɖo fínɛ́ bɔ è sɔ́ ɖó deuxième étage jí, bɔ è blǒ bǔ wá lɛ́lɛ̌ dó bɔ è bɛ̌ nǔɖé nǔɖé lɛ́lɛ̌ dó, fleur kpó nǔɖé nǔɖé kpó, bɔ hwɛ yi jínjɔ́n fínɛ́ yǎ bó lɛ́ kɔ, a nǎ sɛ gbɛ towe a ɖó bénédiction towe ɔ́ plus 20 mɔ̌ a jɛ jí. Ɖó fí e hwɛ ɖo gbɛ ɖu ɖe ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ jɔhɔn ɖagbe ɖo nyi dó we ɔ́, jɔhɔn énɛ́ wɛ nyí. Angɛli lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, angɛli ɖagbe lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, ba yi dɔ̌n a nǎ yi bló mise à jour hwiɖée. È lɛ̌ vǐ babá jí lɔ din ɔ́, è hɛn nɔ yi ji vǐ, è nɔ xo dó wɛ fínɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ. Fí e hwɛ ná yi gbɔjɛ́ ɖe kpowun bo lɛ́ kɔ ɔ́, yě ɖó nɔtɛn énɛ́ lɔ ɖó akpá ɖěvo xwé ɖo fínɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n hwɛ ba din bɔ chambre meublée, appartement meublé ba ɖe ɔ́, yě ɖó deux chambres salon, yě ɖó trois chambres salon, yě ɖó chambre salon ɖo fínɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ mlɔ́ mɛ fí hun bo lɛ́ kɔ é lɔ mɔ̌, é hán grand-papa mǐtɔn sín xwé fí e súnnu gligli lɛ́ɛ nɔ biba gbɛmɛ yi ɔ́, é lɔ hán bó ɖo fínɛ́ bɔ mǐ dó gbe nú nya ce Landry Goví ɖe é kpódó gǎn tɔn kpó ɖɔ mɛ jí lé é ná cɛ nú yědɛɛ lobo gbɛ gbugbɔ ɖó sra nɔ. Un ko yi ɖu gbɛ dɔ̌n égbé din có fí wá mɛ, un nɔ ɖɔ xó mɔ dó wǐ ǎ. Mǐ ɖu mɔ̌likún kpó nǔɖé nǔɖé kpó dɔ̌n ɖo restaurant yětɔn lɔ. A ɖɔ mì ɖu kpɛ bo ma lɛ́ vɔ́ ɖi ɖě tɔn mɛ ǎ. Yi mlɔ́ ayǐ wɛ a mɛ. Énɛ́ ɔ́, si a jɛ nǔ vɛ́ dó sra nɔ jí, un ka byɔ́, un ka. Nyɛ yi mlɔ́ dɔ̌n, nyɛ wá émission fí ǎ mɛ, ɖó ayi mɔ xɔ kpódó myɔ e gbɔn. Nya ɖé sra nɔ, è gbɛ̌ta ná ta wɔ, è nǎ flɛ́ kwé nǔ e ɖɔ mǐ ɖe agun mɛ gbe wú mi tlɔ́n tó kláví. Yě ká mɛ yi yɛ bɔ mɛ yi ɔ́ ná fó ɖo 10 ɔ́, week-end ɔ́ dimanche e jǎwe. Hǔn mǐ ná hun kan nú akɔtɔ́nú lɛ́ɛ có mǐ ka hun kan ɔ́, mɛɖaxó han tɔn yɔ̌yɔ́ e ɖo han ɖokpó aɖé tɔn wɛ bɔ mǐ ná kanbyɔ́ mɛɖaxó ɖɔ jlé nɛ̌ nǔ énɛ́ ka ná nyí gbɔn ya jí. Samedi 16 mars wɛ un ɖo han ná ɖe tɔn wɛ, han yɔ̌yɔ́ wɛ, alihamudululayi. Ɖo fítɛ́? Ɖo Xɛví Dojí. Nú è jó pharmacie Xɛví Dojí tɔn dó ɔ́, è jó boulangerie ɔ́ dó zaan ɔ́, buvette ɔ́ gbɛ ma ɖo yɔ mɛ, vɔ̌n kpan nukɔn ɛ. Donc è byɔ́ vɔ̌n mɛ ɔ́, è nǎ mɔ centre de formation Fali Cook Service. Fali Cook Service. Centre de formation Fali Cook Service. É ka nyí ɖɔ mɛ ɔ́ zé ali bó ɖo bǔbú wɛ vlafo ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná ylɔ́ numéro 95 35 43 70. 95. Numéro towe nɛ́ o. Numéro ce. O mɛ ɖé ba din ba lɛ́ xó nú kpɛɖé sɛ́ dó ahwan wú ɖɔhun ɔ́, é hɛn ná gbɔn jí a? Xó ɖě ɖó wa. 95 35 43 70. É nɛ́. Ɖo samedi 16 mars, mǐ ná ɖe alihamudululayi ɔ́. Gan nabí mɛ nǔ énɛ́ ka ɖe? É ná bɛ́ sín 20 heures. Tɛ́ ɖɔ alihamudululayi ɔ́ ka ɖe dó han énɛ́ ma kpo. Ayɔnu ɖo alihamudulilayi, nyɛ jɛ́n wá ɖo lě égbé a? Gbɛ nɔ dó lǒ nú gbɛtɔ́. Ali ɖé mì gbɔn wɛ dó xɛsi, yě ma sɔ́ lin ɖɔ nǔ ná nyɔ́. Nya mitɔn hwenɛ́nu tɔn ɖíe mi wá kpɔ́n. Akwɛ́ wɛ mì ná ba a, bó ná jó hwɛ gbe wínníwínní dó. Sɔ e wá yi é vo wɛ, égbé din ɔ́ vo wɛ. A kpɔ́n mì a nɔ mɔ a? Nyɛ ò ɖó kwɛ́, Salánɔ. A kpɔ́n mì a nɔ mɔ a? Mɔ kpɛɖé nú Sakla ní có ba yi a. Gbɛmɛ xó lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɔn. Émission élɔ́ ná víví ɖé nɛ́ o. Sakla bǐ ba tínmɛ. Émission ná víví ɖé nɛ́ o. Gbɛmɛ xó lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɔn. Sísɛ́ han ɔ́ dó mì bó má se kléwún ba dó hun kan ɔ́ ná se a. Mɛ ɖě ko se ǎ mɛ, ná hwe dó tó nú yě. É sɔ́ bǐ. Énɛ́. Salánɔ jogbe jɛ ko zé mɛ. Messager Junior, le vodun populaire. Ayɔnu ɖo alihamudulilayi, nyɛ jɛ́n wá ɖo lě égbé a? Gbɛ nɔ dó lǒ nú gbɛtɔ́. Ali ɖé mì gbɔn wɛ dó xɛsi, è ma sɔ́ lin ɖɔ nǔ ná nyɔ́. Nya mitɔn hwenɛ́nu tɔn ɖíe mi wá kpɔ́n. Akwɛ́ wɛ mì ná ba, bó ná jó hwɛ gbe wínníwínní dó. Sɔ e wá yi é vo wɛ, égbé din ɔ́ vo wɛ. Betraka. A kpɔ́n mì a nɔ mɔ a? Nyɛ ò ɖó kwɛ́, nyaví ce, a kpɔ́n mì a nɔ mɔ a? Sakla, a ɖǒ bǐ a? Hwi lɔ ɖó kpɛɖé a? A jɛ mi ɖa, a ɖǒ kwɛ́ kpɛɖé a? A jɛ mi ɖa. Énɛ́. Dǒ gbe fɛ́ mi nú mì ɖo ESL dɔ̌n. Kó dǎ hɔn sí kpán. Alhaji Sikiru Sojɛte. Hwenu xó lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɔn vo. Ɖě nɔ ba ná vɛ́ lɛ́ ɖe. A se ɖo dɔ̌n, a nǎ se ɖo dě. Gbɛmɛ dán ɖě ma gbo e bónú è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́ hwɛ ná ɖi ǎ. Sakla kɛnklɛ́n. Vǐ ɖó kpɛví bɔ tɔ́ tɔn kú, é bló sun ɖokpó bɔ nɔ tɔn kú. Hwɛkɛ́mɛ xó lɛ́ɛ ɖe nɛ́. Fí e bǒcí ɔ́ gálá wá ɖe ɔ́, atín wɛ ka yi kú. Mɛ e se wǔvɛ́ kpɔ́n ɖo gbɛ tɔn mɛ jɛ́n ná se han ce bó ɖó mɔ jɛ mɛ. Yatɔ́ nɔví hwenɛ́nu tɔn ɖíe, sɛ́ ɔ́ kó wá ɖa. Wá mɔ zɔ̌ Radio Cotonou. Tɔ́cyɔvǐ hweɖénu tɔn ɖíe, Mawu wɛ nyí ɖaxó. Gbɛ oɖi ɔ́ hɛn vɔ́ sín kɔ ce bɔ nyɛ sɔ́ nɔ sa vo ǎ. Xwlekpɔ́n wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ mɛ mi ó gbɔn mɛ. Alǒkan 40 11 17 18, akɔyɔ́ lɛ́ɛ yi ná gbɔn jí, 50 52 52 73, akɔsún lɛ́ɛ yi ná gbɔn jí bɔ mǐ ná yí jǒnɔ yětɔn ɖo fí. 66 26 44 36 ɔ́, WhatsApp jí nɛ́, yě mɛ e ná ylɔ́ sín togúdo lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná yí jǒnɔ yětɔn ɖo fí, alǒ 96 89 05 13 ɔ́, è xúxú ɔ́, mǐ ná ɖo jǒnɔ yětɔn yí wɛ ɖo fí wɛ bɔ nǔ wa ɔ́, é ná ɖo yiyi wɛ. Sakla mɛ tóɖómǐtɔ́ ɖé wá kan nu ɔ́, énɛ́ ɔ́, a nǎ ɖo jǒnɔ yětɔn yí mɛ fí wɛ. Yě ma ka ɖo fínɛ́ ǎ, sísɛ́ han bɔ mǐ ná ɖo sise wɛ kpɛɖé kpɛɖé. Janvier Avɔnyitɔ́. Nyɛ ò gbàgbé. ná nɔ mɔ ǎ. Nyɛ ò xɔ zohún, bɔ mi ka kpɔ́n mi ɔ́, mi nɔ mɔ mi ǎ é. Jogbe ce ko zé, mɛɖé lɛ́ɛ ko ya nú mi. Akɔ nyɔ̌nu ɖokpó wá kan. 40 11 17 18, mɛ e ɖo alǒkan énɛ́ jí ní kú abɔ se. Message ɔ́ nyɔ̌nu gbé tɔn wɛ. Kú abɔ. Allô. Allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ běbé so. Kú abɔ. Kanmɛnu. Mi ɖe wú mɛ, nɛ̌ mi dɛ́ mi kɔn nyí? Mi ɔ́ nyí nɛ̌ yi? Virginie. Fítɛ́ mi ylɔ́ mì sín? Gběga mɛ mi ɖe a? Mi ɖɔ mi á kɛ nu dó nǔwa ce mɛ. Mi ɖo ɖagbe. Messager Junior. Oo, é su ǎ. Xwe nabí hwɛ? Xwe nabí kpan kpéǹgbé mɛ. Xwe nabí hwɛ a ɖó nya nɛ́? É nɔ kpan kpéǹgbé, éyá é nɔ ya wɛ abilala. É xɔ dó yě jí. Xwe nabí mi dɛ́ mi ka ɖó? Xwe nabí mi ka ɖó? Nǎjinɔ, xwe nabí a ɖó? 52 ans. 42. 42. 42 ans. É lín dó 50 ǎ mɛ. 50 ans wɛ a ɖó din. Hwi ylɔ́ mì jɛ nukɔn ɔ́, nǎ ná we carte ɖokpó. Nǎ ná carte ɖokpó we. A ɖu, a yí carte ɖokpó má yi ɖu agɔ̌ ɖo. Awa fí a yi ɖu carte, a yí carte ɖokpó yi ɖu xwe ɖo vendredi e jǎwe. É ná cɛ nú hwi lɔ. Ó ɖi gbà, ó ɖi gbà. Appel énɛ́ byɔ́ azɔ̌ kpɛɖé nú mì mɛ. Lɛ afɔn mi ɖe ya ɖe. Akɔ yi súnnu ɖokpó wá. Súnnu ɔ́ kú abɔ, akɔ yi súnnu kú abɔ. Allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ běbé su. Un ylɔ́ mi ɖɔ nɛ̌ e? Allô. Allô. Mi se jɛ xó ɔ́ mɛ ǎ mɛ. Mi gosín, mi ylɔ́ sín Ɛkpɛ́. Ɛ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn sín. Nɛ̌ nyǐkɔ ka nyí? Allô. E sakla. Nǔ e ní lɛ́ vɔ ba kan. Toba toba tolílòló. Ahwan yětɔn nɛ́ ma nyɔ́ gbɔn ɖé bɔ un tunwun nyɛ ná zé gacé nyi ɖó jɔ mɛ ǎ é. Tɔ́ntɔn Christian Ajemira, éyɛ́ ɖɔ mɛ jí lé vendredi e jǎwe ɔ́, mì ná hun sín barbecue émítɔn nu ɖo ESL sín nukɔn fínɛ́. Mɛnɔtɛn bónú è jɛ Carrefour ɔ́, mɛnɔtɛn tɔn fí énɛ́ lobo feu mɛnɔtɛn tɔn mɛ bó zé, abǐ Bénin Marché mi ɖɔ má nyí mɔ̌ ǎ, è nɔ yi cí nǔ énɛ́. Feu Bénin Marché nú a zé hôpital de zone sín ali ɔ́ tlóló ɔ́, vɔ̌n nukɔntɔn ESL ɔ́ kpán nukɔn vɔ̌n ɔ́ ɖo fínɛ́ ɖo aɖisí mɛ fínɛ́. Akɔ yi súnnu kú abɔ. Kú abɔ se a, allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ běbé su. Agbanhwlɛ́n zo towe. Atígblí jɔ mbɔ tɛ hán bo ɖi gblé dó ń bò nɔ. Zo towe xwé nyitɔ́ ɖo jǒnɔ gbé. Cakpana. Kú abɔ. Mi ɖe wú mɛ, nɛ̌ mi dɛ́ mi kɔn nyí hɔn sí ɖě tɛ́ ka ɖíe? Akpakpa mi ɖe a, mi dɔn gbǎví ɔ́ dó do kpɛɖé ná nyɔ́ má ma mi sɛ yi zɔ ná. É dó amɛ. Oui. Lo wú mɛ a ɖɔ a? É dó a. Nɔ nukɔn, nɔ nukɔn we dó a. Messager Junior. É nɔ da ayihún ǎ. Nǔwa élɔ́ ma nyí nǔwa ɖé kpowun bɔ technicien nɔ amlɔ dɔ́ bɔ è nɔ mɛ ɖokpó wá wá kan nú lo nɛ́. É mɔ̌ a. Bɔ a kɔn si sɛ́ cadeau ɖokpó dó mì a? A kɔn tapoter mɔ like a? Ah, oui, on partage. Partager le live. Partager, tapoter. Titi Sonu wɛ cadeau sɛ́ dó nyɛ gbɛmɛ mɛ. Nǎ dó gbe ní sɔ́ sɛ́ dó ɖo France. Tɛ sɔ́ ayi wɛ yɛ ɖe. Atrokpo Thierry. Akɔ nyɔ̌nu ɖokpó wá kan. Gbɛsé Olivier sín yɛkan mɛ mǐ agbɔn bó yi kú abɔ se a. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ běbé su. Hwɛgbɛ́nu kú abɔ se a. Kpɔví kpɔɖɔhun, fítɛ́ a ylɔ́ mì sín? A nɛ̌ hwɛ kɔn nɔ nyí? Dada Eliza. A ɖɔ mì á kɛ nu dó nǔwa ce mɛ ɖo fí mɛ. Messager Junior, é sín jǒnɔ yí wɛ mǐ ɖe ɖo fí. Ingratitude. Yě mɛ ya kɔn wa ɖagbe ná yě kɔn tunwun we a? Eyɔ, é ná cɛ nú we gbɛ gbogbo. Nya ce Ajaxa Timothée Adwinzin, vulcanisateur towe ɖo Ajajo é ɔ́. Un dó gbe n'i, bó ka yi dó gbe nú nǎjínɔ ce nyɔ́ Nizɛ́ti Samba. Ayatɔ́ví ɔ́, sa nɔ dó gbe n'i. É ti tapoté mɔ̌hunkɔ ɖo TikTok jí. Nice o. Nice. Papa ce o Devi sín wǎnyínánɔ ɖokpó nɛ́. Bó ka nyí Atrokpo sín anitɔ. Fondation Atrokpo kan lɛ́ɛ nɛ́. Akɔ nyɔ̌nu ɖokpó wá kan. Akɔ nyɔ̌nu kú abɔ se, alo. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé so, agěnu kú abɔ se. Agě to ɖó. É nɔ kpan kpéngbé wɛ mɛ. É nɔ kpan kpéngbé wɛ, é ya é nɔ ya wɛ. É xɔ dó e jǐ nɛ́ mɛ. Awu é kpɛn. É a sɔ́ zun dɛ. Dó zɛ̌n do, dó gbɛ do. Má se hi. Jɛ. É ɖo avɔsɛ́ ɖu kpo. Dada Mali kú abɔ se a? Mali mɛ. Bǒnyɔ́ví, fítɛ́ mi ya ylɔ́ mǐ sín? Jigbé mi ɖe a? Mi tunwun mɛɖaxó e mi ɖo ama jí é kpa acɛ nú PVP é a? A mɔ PVP ɔ́ ɖo ali ɔ́ tó, aglan sá. É ɖo aglan sá fínɛ́. Mi dó gbe n'i. A ɖɔ mi akɛ nu dó Messager sín gbe mɛ fí. Nǎ dó gbe nú aziza ɔ́. Ɖɔ Mawu ná zé dada hú mɔ. Amǐ, ní sɛ. Nyɔ̌ ná gbɔn yɛ kan mitɔn mɛ bó dó gbe nú dada ce sɛ́ dó. Dada tɛ́? Nɛ̌ kɔn nyí? Bǒnyɔ́ví Emílie nɛ́ nɔ nyí. Dada Emílie. Nɛ̌ kpódó asú tɔn Bonaventure kpó. Yě ɖo sise, é ná cɛ nú hwɛ lo gbɛ́ gbigbɔ. Ɔ̌ ɖi gba. Ɔ̌ ɖi gba. Est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Romain, nya ce Romain Salanɔ, é ɖo Zɛ̌ ɖɔ mɛ jlé, mì ɖo tó xɔ mì wɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n, Zakari Zak Zak ɔ́ ná ɖɔ é ní dó gbe nú mama ce Zomɛ ɔ́, Zomɛ wɛ ɖɔ é tín ají mɛ. To ɔ́ mɛ jɛ́n é ɖe a? Mǐ ná ɖɔ nú 51 ɖo ya dó nú numéro mǐtɔn é ɖɔ jlé é ní ylɔ́ radio sín numéro lɛ́ɛ. Alo, akɔyɔnú kú abɔ se a? Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé su kú abɔ. Ah, nǎjínɔ hwɛ tín a? Madame Issa. Oo, azǎn tántɔn ɖíe ní kú, a ko wá yí káti towe a? Wɛ ko ɖe jí. Awa xwé ɖé wò nú ayi. Káti ɔ́ ɖo fí. A nǎ wá xweyǐgbe agɔ̌ ɖu gbé, a hɛn agbɔn fí bó yí kpowun bó yi mɛ. Gbɔn radio ɔ́. Messager Junior. Atínkpo vodún. Sakla. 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 Alɔ sɔ́ nú gbɛmɛ fí mɛ. Sakla. Akpozo Charles, bulldozer Dɛdomɛ ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé émí ɖo fí wɛ nú hansinɔ lě nyǐkɔtɔn lé, mǐ ní dó gbe n'i susu tɔn nú émí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n, Zak Zak, é ɖɔ mɛ jlé è nǐ dó gbe nú Messager Junior nú émí. Zɛ̌njɔ Étoile, é ɖɔ Côte d'Ivoire mǐ ɖe lobo ɖo tó xɔ mǐ sín dɔ̌n wɛ. Sam Couture, é ɖɔ mɛ jlé è nǐ dó gbe nú. Alo, akɔyɔnú kú abɔ se a? Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé su. Matumatu azɔn tí a kú abɔ. Mǐ ɖo fí nú we. Nɛ̌ mi dɛ̌ mi kɔn nyí? Ajlá Dɔ̌vi wɛ mi dɛ̌ mi ɖe. Mi ɖɔ mi akɛ nu dó Messager sín gbe mɛ. Xwé fɔ́n dada. Abi. Nyɛ ɔ́ zɔnmɔví wɛ nyí. É ná cɛ nú we. Alɔ towe ɖo aga. A ba se ɖɔ mɛ ɖaxó akpan xwé yɔ̌yɔ́ ná ɖe tɔn wɛ a? Ɛɛ, un se mɔ̌. É ɖó xó ɖé ǎ, un se ɖɔ kɛ jí wɛ. Xó ɖé ɖe ǎ. É ná cɛ nú we lo gbɛ kpo gbɔ. Han tɔn ɖě tɛ́ hwɛ kɔn yí wǎn ná? Akwɛ́. Akwɛ́ nyɔ́. Akwɛ́ nyɔ́ nɛ́ mɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú hwɛ lo gbɛ kpo gbɔ. Akwɛ́ nyɔ́. Nǎjínɔ madame Adɔhwannɔ, hwɛgbonu ɔ́ sín yɛkanmɛ mǐdɛɛ mǐ ná gbɔn bó yí Akwɛ́nyɔ́ sín han mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fí bɛ́. Kɔ yi súnnu ɖokpó wá kan. Nya ce, tɔ́ ce xó Richard Couture, é sín yɛkan mɛ mǐ ná gbɔn ɖo akpákpá é, toɖó mǐtɔn lěhunkɔtɔn, kú abɔ se a? Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chaud. Kú abɔ se a ɖɛnɔ. Àpòjẹ́ kú abɔ. Cokoto mɛ mi ɖe a? A ylɔ́ mì sín a? Mi ɖɔ mi akɛ nu dó Messager sín gbe mɛ. É wú wɛ mǐ kplé wá nú mi sín. Àmín. É ná cɛ nú we. Oui. Mɛ. É nyɔ́, bo yi bwa, yi bwa ɖokpó. Mɛ kɔn nyí mɔ̌ din. Mɛ kɔn nyí agbanlín-gǒnɔ ɔ́ din. É ko sise ɛnɛ sín, é yá wǒ ɖɔ din é ko se. Mama ɔ́, nyɔ̌nu yětɔn, Casimir Gbakɛtɛ nɔ ɖo agbanlín-gǒnɔ ɖo akpó ɖɔ lɛ. Ayi Xaji André sín yɛkan mɛ mǐ ná gbɔn ɖo gan xixo yi mɛ lěhunkɔtɔn, kú abɔ se a, allô. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chaud. Ayatɔ́ ɖě tɛ́ ka ɖíe? Nǎjínɔ Zinzalo. Zinzalo, é wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌. Yě mɛ e ma se gbe ǎ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ Zinzalo. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn axi ɔ́ mɛ dɔ̌n? Yě ɖɔ yě ɖo axi ɔ́ ná hún nú mi wɛ din nɛ́ a nɛ́? Amǐ. Égbé ayatɔ́ ví lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ kan mɔ mɛ. Mi ɖɔ mi ná ylɔ́ Messager Junior. Messager Junior sín jǒnɔ yí wɛ mǐ ɖe. Ingratitude. Yě kɔn tunwun nú hwi lɔ din a? Yě tunwun a? Nǎjínɔ Zinzalo, yě kɔn tunwun nú hwi lɔ a? Yě tunwun gbe tɔn bó ná dó a? Nɔ gbɔ bló nú Mawu kpowun. Bló Mawu. É nyɔ́, sakla sɔ́ hɛn n'i ní. Zinzalo, é ka ɖó 50 ans din a? É ɖó 50 ans hǔn, é ní xúxú kan bó má ná ɛ carte ɖokpó. Guillaume Wekɔ Kpamɛ, PDG Betrak. Yě nɔ tunwun nú we a? Éyɛ́ ní dó gbe nú PDG ESL ɔ́ nú mì, nǎjínɔ Ayinɔ. Akɔnyɔ́nɔ, kú abɔ se, allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chaud. Kú abɔ se a? Ayinɔ ɖě tɛ́ ka ɖíe? Patricia mɛ. Ah, mɛ yɔ. Fí e mi ylɔ́ mì sín? Bó ɖɔ mi akɛ nu dó. Mi ɖɔ mi akɛ nu dó Messager sín gbe mɛ. Amǐ. Merci beaucoup. Messager. Oui. È fɔ́n ganjí. Mi dó kpɛ́ Mawu. Trésor Bénin tɔn ɖi a? É ná cɛ nú we. Han tɔn ɖětɛ́ hwɛ kɔn yí wǎn ná? Ɖětɛ́ ɖětɛ́ lɛ́ɛ? Sakuda. Sakuda mǐ kan bó wá kpɛ. Fabi lɔ fí bó ɖɔ nǔ ɖe kún acɛ o mɛ. É nyɔ́, acɛ nú we, a xo nú we. Sakuda ɖokpó nɛ́ jɛ́n nǎjínɔ mǐtɔn. Nǎjínɔ mǐtɔn e nɔ ylɔ́ ɖɔ Elvira Ajagboto, ahantóví Dakpanu ɔ́, é yí wǎn ná sín aglá bó ɖɔ jlé ní xo nú émí. 41 17 18, 41 17 18, alǒ 50 52 52 73, 50 52 52 73, alǒkan we e xúxú ɖo wá gɔ̌n mǐtɔn fí énɛ́. Baba ce tɔn. Mɛ ɖé kpɔ́n mi ɔ́. O vɔ̌ tata wɛ yɛ ma nyí nu. Etɛ kpɔ́n mi sákúta wɛ mi kan bo wá gbɛ. Dɔ̌vɔ́ ɖo fí bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Akɔyɔnu kú abɔ CH La Bonté sín yɛkan mɛ ná gbɔn ɖo Káláví yi nǎjínɔ lěhunkɔtɔn, kú abɔ se a. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chaud. Kú abɔ. A nǎ gbó nú kú abɔ se a. A ɖɔ mía yɛ. É nyɔ́, mɔ̌ jɛ́n nɔ nyí sín. É su ǎ. Messager Junior. Tàbí. A ɖɔ mía kɛn dó nǔ wá cí mɛ. Han tɔn ɖětɛ́ a kɔn yí wǎn ná tawun bɔ yě ná xo nú we ɖo fí din? Yě mɛ e wa ɖagbe ná lɛ́ɛ é ɔ́. Est-ce que yě kɔn tunwun nǔ hwlɔ a? Àbí nɔ gbɔ wá Mawu kpowun, Mawu ná dó gbe tɔn nú we. A se a? É nyɔ́, é ná cɛ nú we. Xwe nabí a ka ɖó? Xwe nabí a ɖó? Ɖyɔ̌vǐ mɛ nɛ́. Ah, é lɛ́ kpo xwe 25 nú we cóbɔ a yi ɖo ayɛ sín to mɛ. É nyɔ́, é ní bó yi zaanɖé. Dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ tɔn wá ná, ényí ɖɔ CH La Bonté sɔ́ kasi sɛ́ dó mì ɖo fí ɔ́, ná sɛ́ dó ná we ɖokpó yɔkpɔ́. Est-ce que yě nɔ tunwun nú we a? Akɔyi súnnu ɖokpó wá kan. Akɔyi súnnu ɖokpó. Agasu Venance, éyɛ́ sín yɛkan mɛ mǐ ná gbɔn bó yí akɔyi súnnu ɖokpó tɔn, kú abɔ se a. Allô. Kú abɔ. Gbɔ wá kpowun, wá kpowun. Gbɔ dó bǐ. Wá kpowun. Dó bǐ. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Awo mɔ lɔ kpo dín gbɔ tɛ fá. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé su. Elvira sín akɔtɔ́nɔ ɖokpó ɖíe mɛ. Elvira Ajagodo. Kú abɔ. Badass. Bada, bada. Weyi, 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 weyi. Alɔ ví xɔmɛ alɔ hutɔ́ é kɔ alɔ bɔ han kpɛ. Alɔ dó han kpɛ ɔ kpákpé ja. Alɔ dó alɔ é dá wà ɖó zan tó ba tagba. Jotɔ́ flinɖutɔ́, kú abɔ se a. Ah, nǎjínɔ Immaculée Aɖomu, kú abɔ se a. Aɖomu sɛ o Immaculée sage-femme ɔ́ a. Immaculée ɖokpó a. Sage-femme, sage-femme ɔ́ a. Ajinɔnúmɛtɔ́ ɖésú ɔ́ a. Hwi yɛ gban kɔ́súnnú kanjí lě wá fí a. Fítɛ́ a ka ylɔ́ mì sín, yɔkpɔ́? Azǎn atɔn mɛ. Sí ɖɔ zǐnví e sín yɛkan mɛ. Kɔ́láví a, Kuine Kɔndu ka lo? Drabɔ hwɛ ɖe a, fí e nɔ kún kɔ́ ɖe nɛ́. Nya ce o, Zǎngán sín yɛkan mɛ ná gbɔn bó dó gbe nú we, Zǎngán. Acúkpé dosu, Acúkpé, Cúkpɛví Augustin. Augustin. É nyɔ́, é ná cɛ nú we, Message Junior yí wɛ mǐ ɖe. Yě kɔn tunwun nú hwi lɔ a? Yě tunwun nú we a? É nyɔ́, é ná cɛ nú we, a nǎ dó gbe nú Tobi Aɖomu nú mì. Éyɛ́ wɛ nyí sage-femme ɔ́. É nyɔ́, é ná cɛ nú hwɛ gbɔ gbigbɔ se a. Ɔ̌ ɖi gba. Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, yě nɔ tunwun nú we a? Yě nɔ tunwun nú we a? Yě tunwun gbe tɔn bó nɔ dó a? Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, yě nɔ tunwun nú we a? Sakuba kì nɔ jɛ baki énɛ́ a kì ɖa. Akɔ nyɔ̌nu ɖokpó wá kan nú. Akɔ nyɔ̌nu e ɖo kan nú ní kú abɔ se a. Allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé cu ayatɔ́, kú abɔ. Sɛ hwiɖée dó zɔ nú gbǎví ɔ́ kpɛɖé. Gbǎví ɔ́ kpɛɖé. É nyɔ́, nɛ̌ mi dɛ̌ mi kɔn nyí? Nɛ̌ mi kɔn nɔ nyí? Ah, nǎjínɔ ce zǐnví etɔn ɖíe a yě. Hǔn ɔ́ nɔ wa azɔ̌ ǎ. Messager Junior. É nyɔ́, hɔ̌ ɖigba. Mɛɖaxó Axɔ́tɔnjí Hospice l'héritier dit Hǒtɔ́ depuis Sikɛ́kɔ́jí. É ɖɔ lé mǐ dó brother nú éyɛ́, é ɖɔ mǐ dó gbe nú grand brother. Mɛɖaxó ɔ́ nú mì, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Ayifi Jonas, é ɖɔ lé mì lɛ́ɛ ɔ́, mì dó gbe nú mǐ tawun nú émission lɛ́ɛ mǐ ɔ́ bló, lé mì ɖo mǐ ɖótó wɛ sín TikTok jí, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mɛɖaxó Aglin José Noël, éyɛ́ ɔ́ sín Sɛxwɛ, é wɛ ɖo tó ɖó mǐ sí, é ɖɔ jí mǐ ní dó gbe nú assemblée ɔ́ bǐ mɛ jí. Ingratitude wɛ nɔ yí wǎn ná bó ɖɔ mɛ. Akɔ́yɔnú, kú abɔ sí. Kú abɔ. Gbada ní kú nɔ. Mǐ ɖo fí mɛ, dǎ cagbe ɔ́ má yí gbe nú we. Acagbe mǐtɔn e nɔ dó mlɔ́ wá gbasá fí, zɔn mì. Allô. Allô. Nyɛ jɛ́n nɔ nyí mɛ nyanya, gbɛmɛ xó wɛ ɖo mɔ̌ sín. Junior ma ɖo mitɔn ɖɔ wɛ, mi vɛ́ kó ɖo yiyi wɛ, mi ná wá mɔ mi. Túlasi Morel, éyɛ́ ɔ́, couturier wɛ é nyí ɖo Káláví. Allô. Allô. Salu xɔ́ntɔn nyɛ ylɔ́ ɖɔ bɔ din yɛ wá jɛ. Allô, kú abɔ sí a? Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Ayatɔ́, kú abɔ. Kanmɛnu, kú abɔ. Fítɛ́ mi ylɔ́ mì sín? Somɛ mi ɖe a? Somɛnu lɛ́ɛ lo? Messager Junior. Hélène ɖě tɛ́? Hunlɛkúɖé, ahɛn, bɔ mi ɖɔ mi ná nɔví mǐtɔn wɛ. É ɖɔ mɛ jí ɖé è nǐ dó gbe n'i, ahɛn, bɔ han tɔn ɖě tɛ́ hwɛ kɔn nɔ yí wǎn ná? Han yɛ ba xo fí mɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú we, ná xo sákra, ná xo han nú we. Apollinaire Baɖótoɖé Dagɔnlin, é ɖɔ mɛ jí ɖé è nǐ dó gbe nú Messager Junior nú émí wɛ nú émí bɔ mí gosín Agɔnlin. Mɛɖaxó e è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɛɖaxó Justin Hwɛdókú é ɔ́, é ɔ́ tailleur brodeur wɛ n'i sín Akpákpá Sacré-Cœur. É ɖɔ lé mǐ dó gbe nú Messager Junior nú émí. Mɔ̌ jɛ́n nya mǐtɔn ɖěvo tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bɔ̌sɔ Atínkpó Vodún. Atínkpó Vodún. Atínkpó Vodún. É ɖɔ lé mǐ dó gbe bɔ̌sɔ mǐtɔn Atínkpó Vodún nú émí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n nǎjinɔ Christelle Hǔngɛvǔ. Éyɛ́ ɔ́, é ɖɔ lé sín Gbɛɖegbe wɛ mí lɛ́ ɖo ylɔ̌ylɔ́ sín ɛ, lé mǐ dó gbe nú nya mítɔn nú mí, lé tlala ɔ́ han tɔn Sakuda ɔ́, é wɛ nɔ nyɔ́ nukún émítɔn kpó Tula Kokli kpó. Aguduwi. Aguduwi ɔ́ lɔ mí yí wǎn ná bó ɖiɖi tɔ́ví nɔví. Mɔ ɖɔ mɛ lɔ fan towe tawun wɛ mɛ. Akɔyi súnnu ɖokpó wá kan. Akɔyi súnnu ɖokpó abɔ. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chaud. Mǐ ɖo fí mɛ, gbe ɔ́ nu, kú abɔ. Nɛ̌ mi jɛ mi kɔn nyí? Ah, é wá ṣájà. Gbɛgbɛnu, kú abɔ sí a? A ɖɔ mi ylɔ́ mì sín fítɛ́, mi ylɔ́ mì sín? Godomɛ fí wɛ mi ɖe a? A to é wá ṣájà ṣála. A to Roberto a? Kpó Landry lɛ́ɛ. A to Landry a? Ah, xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́, a cɛ dó gbe nú yě nú mì. Eye, é ná cɛ nú we gbɔgbɔ. Messager Junior jɛ mǐ. Han tɔn tɛ́ hwɛ kɔn yí wǎn ná? Allô? Fadu. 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 Han towe ɖě ɖɔ mɔ̌ a? Sakuda. Sakuda ɖɔ a ɖe nɛ́. É ɖɔ a ɖe. Han we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a sɔ́ kɛn ná. É nyɔ́, a cɛ nú we. Tɔ́xwéyɔn Eric, mɛɖaxó Tɔ́xwéyɔn Eric, é ɖɔ mɛ jlé ní dó gbe nú Messager Junior nú émí, lé é tɛ́nkpɔ́n bó ná numéro tɔn WhatsApp ɔ́, é ná nyɔ́. Akɔyɔnú, bo kú abɔ. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chaud. Nɛ̌ mi dɛ̌ mi kɔn nyí? Mi nɔ nyí nɛ̌ nyí? Ahɛn, mɛ ce ɖo Misrété lɛ́ɛ lo? Mǐ lɔ ɖo gbe dó sɛ́ dó yě wɛ sí a? É ná cɛ ná we gbáwú. É ɖe, hansinɔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖe, aziza ɖaxó lɛ́ɛ ɖe. Amǐ, amǐ, amǐ. Eyɔ́, han tɔn tɛ́ hwɛ kɔ yí wǎn ná, nǎjinɔ? Han tɔn ɖě tɛ́ a yí wǎn ná? Han tɔn tɛ́ a yí wǎn ná? Ah, ok. Hǔn mǐ ná gbɔ sɔ́ Sakuda nú we. Wɛ gbɔ se Sakuda kpowun, Sakuda. Sakuda mɔ̌hunkɔtɔn wɛ. Alhaji Fakafuku, é ɖɔ mɛ jlé Sakuda wɛ mì lɔmɔ̌ mì nɔ yí wǎn ná mɔ̌hunkɔtɔn. Blaise Gantonu, éyɛ́ ɔ́ ɖɔ Zɛ̌ wɛ mì lɛ́ ɖo tó ɖó mǐ sín, lé mì dó gbe nú Messager Junior nú émí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Apollinaire Agbotɔn, é ɖɔ lé mì lɛ́ɛ ɔ́ sín quartier Hweyixɔ wɛ mì lɛ́ ɖo tó ɖó mǐ sín. Mɛ ɖěvo ɖɔ lé mì lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ mɛɖaxó Ajoví Donald sín Kokotomɛ, lé mì dó gbe nú mɛɖaxó Messager Junior nú émí ɖɔ Slanɔ mǐ lɔmɔ̌ mǐ ka tɛ́nkpɔ́n mɛ jí lé. Aziza lɛ́ɛ mǐ ɔ́ kplá, é ná cɛ nú mi. Léonce Wamasɛ. Wamasɛ sín Wa Léon ɖo Sɛmɛ Kpojí, é ɖɔ mɛ jí lé alaka wɛ nú. Allô. Allô, kú abɔ se. Allô. É kpa kpéngbé. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ Agɛnɖótó gba mɛ tɔn, kú abɔ. Kú abɔ. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Dó kɔ. Ma ɖe wa. Eyɔ́. É nɔ kpan kpéngbé mɛ. É nɔ kpan kpéngbé, eya é nɔ ya wɛ. Sakpaya ka vantamaya, é cubu caba. Baɖabaɖa tɔn ɖésú mi ɔ́. É kpeli kpeze, é xɛli xɛzo. Xɛza, é gblé gba. É sisi ɛ. Bó ɖɔ nyí ɖɔ jí lé ayǐhɔ́n Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ lɛ́ɛ nɛ́, nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí, bɔ é ná sɔ́ han ɖagbe lɛ́ɛ jí nú mǐ wɛ. É ná cɛ nú hwlɔ gbɛgbɛ gbɔ. Han tɔn e nɔ nyɔ́ nukún ce mɛ nɛ́ nyí Saguda nɛ́. Abǐ? É nyɔ́, Saguda ɔ́, Saguda é wɛ nukún towe mɛ bɔ un mɔ ɖɔ hwi ka ɖibla sú ta nú wá élɔ́ mɛ. É kpo mɛ ɖokpó a? Sakla ɖɔ lé mɛ ɖokpó wɛ mǐ ná yí gɔ́ ná. Allô, kú abɔ. Hwɛ ɖó chance mɛ nɛ. Bonsoir. A nyɔ̌nu lɛ́ɛ ta sú ná mɛ. Allô. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Akɔtɔ́nɔ Sakla tɔn wɛ, wɛ zɔ́n bɔ. Akɔsú hɛnnu ma sú é nɔ maja maja bɛ sun bɛ sin xɛlu. É kpó jǐ bó ɖɔ maja. Nɛ̌ mi kɔn nyí? Lɔ gǎn nyí kpo. Fítɛ́ mi ya ylɔ́ mǐ sín? Ɖɛ̌nyigbo. Fítɛ́? Fítɛ́? Ɛkpɛ́. Zɛ̌ Plakɛ mi ɖe a? Hwi lɔ nɔ sa ananá ɖo dɔ̌n wɛ a? Bɔ tɛ́ hwɛ kɔn nɔ wa? Tɛ́ hwɛ kɔn nɔ wa? Ntɛ́ hwɛ kɔn sa ɖo Zɛ̌ Plaki fínɛ́? Yovózɛn a nɔ sa a, ananá a nɔ sa a, nǔ ɖě ɔ́, nǔ vɔvɔ, nǔ ɖě ɔ́ ɖo vɔvɔ tɛ́ntin é ɔ́ nɛ̌ kɔn nyí? Pastèque a nɔ sa a, ntɛ́ a nɔ sa? Divers, divers hɔn sa. Eyɔn, a ɖɔ mì a kɛ un dó nǔ wa ce mɛ ɖo fí, Messager Junior sín jǒnɔ yɛ mǐ ɖe. Ɖětɛ́ a kɔn yí wǎn ná tawun? Ɖětɛ́ a kɔn yí wǎn ná tawun? Eyɔn, hǔn mǐ ná xo ingratitude ɔ́, mǐ ná xo hwɛ. Eyɔn, hwi mɛ gǔdo gúdo tɔn e sú ta nú wa mǐtɔn é bɔ lɛn ja ná ja ɖokpó ɔ́ jí ǎ ɔ́, mǐ ná lɛ́ lílɛ́ akpá ɖěvo xwé, bɔ akpá éyɛ́ xwé è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbojlaga asá dánnyí dánnyí. Hǔn mi ní bló zinkpo mitɔn lɛ́ɛ ɖó, bónú mǐ ná ɖu gbojlaga kpɛɖé. Iva Jini, Iva José, é sín yɛ kan mɛ mǐ ná gbɔn bó yi ɖu gbojlaga lě hǔn. Slanɔví lɛ́ɛ, mi nú ma yi ɖu gbojlaga kpɛɖé bónú má ɖu we káká lo sɔ́ kɔ ce sɔ́ sɔ́ do lě nya nɛ́. Égbé tɔn ɔ́ ka ɖa wɛ lɔ mɛ. Bada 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 kuli. Pour les inconscients. Sangan sangan, tula kogili. Ingratitude. Favi Michel, l'incontournable. Dógbe nya ce Libla Calixte. Dógbe Libla Calixte. Bɔ mɛ lɛ́ɛ kɔ nɔ tunwun nú we ǎ. Fabi. Est-ce que yě nɔ tunwun nú we ǎ? Toujours piqué. Yě nɔ tunwun nú we ǎ. Yě tunwun gbe tɔn bó nɔ dó ǎ. Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun nú we ǎ? Sakla, yě nɔ tunwun ǎ. Mɛ a nɔ bló bobo ná lɛ́ɛ ɔ́. Est-ce que yě nɔ tunwun? Mɛ a nɔ wa ɖagbe, yě nɔ tunwun nú we ǎ. A nɔ vo sa kpowun wɛ sín, a nɔ bló ɖokpó ɖokpó mɛ. Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, yě nɔ tunwun nú we ǎ. A nɔ bló Momo 500 500 nú mɛ ɖé lɛ́ɛ. Bléblé. Sɔ́ nɔ gǔdo fɔ́ ná dó ná kpɔ́n gǔdo ɖo fí mɛ. Kúnɔ sɔ́ ambasɔ. Zin sɛmɛ kpo jí. Kit coiffure. Fún wɛ xɛ nɔ su ɖe. Kit. Àwa ò kì í ṣàwo èké, àwo ìmúlẹ̀ la ṣe. Àwa ò kì í ṣàwọ̀ ọ̀gbẹ̀rì, àwo ìmúlẹ̀ la ṣe. È nɔ ylɔ́ Nathanaël. Gǔnɔ Nathanaël. Radio Tado FM. Zedaga. Ayi wa Marius. Agenu fi hwelinu. Eye. Tsɔ, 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 tsɔ. Ɛnɛ. Zɔ, koto, zɛ, koto, zɛ, koto, zɛ, koto, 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 zɛ, koto. Sigba, sigba, tami la la la. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Lɔnkpo Edwige. Sakla yi na tɛ nu mɛ. Le chien aboie, la caravane passe. Éɖíe nyɛ wo jɔ ɖo. Xlɛ́ lě e jɔ yě ká ɖuɖu wɛ. David Azande gbe. David Azande. Yànnà kó sí. Ẹ yí xɔ xɛ amɛ tɔn. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Messager Junior. Raïssa Tamada ho. A nǎ dó kɔnu. Énɛ́. Ya. Zikɛ. Sakla. Ɛ cɛ nu we. Énɛ́. Énɛ́ wɛ mɔ wɛ. Ɛ o ko yi. Ɖe ɔ́ ná tɔ́n zǎn mɛ. Mɔ̌ wɛ nɔ nyí. Afɛ o kpɛɖé. Titi mɛ. Toba toba tolilolo. È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ. Ali sú dó yě bǐ lo. Akwɛ́ jɛ hɛn we títí. Àbí akwɛ́ nya si we nɔ. Cí xwí. È ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ zin a. È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. È ɖo gbe ce mɛ ali nɔ sú. È ɖo byɔ́ ká bɔ byɔ́ asi mɛ tɔn nɔ byɔ́ mɛ. È ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ zin a. Ɖó nǔ ɔ́ ná asɔ ná gbɔn ali wá mɔ mɛ ba lɛ sa nɛ. Sakuda ɖíe. To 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 to. Sakuda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔ ɖé ná jɛ ǎ. Sakuda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔ. Titi Sono. Thierry Atrokpo. Tsa tsa. Sakuda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Atsa xa Timothée. Si Jajo. Jajo sán xi ɔ́ mɛ dɔn fí ká. Sakuda wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔ. Betrakɔ. Betrakɔ. Ɖo tó. Wědá mi ɖe se mɛ. Ɖó nyɛ tunwun ɖɔ ta sínsɛ́n ma gbɔ sa fɛ́n mɛ ó. Yǒ ɖɔ kwɛ́ ɖé kó ɔ́ nǔ nɔ. Énɛ́ bó nyí mɛ ɖagbe hwenɛ́nu. Énɛ́. Tunwun ɖɔ xó ce ná ɖo xwe tɔn mɛ. Dan ɖo kpáta ba ma vɛ́ lá lɛ́ɛ. Kɛn ɖo xwé ba fɔ vɛ́ ɖe lɛ́ɛ. Akɔ yá wǔ dó ehun nya yɛ. Bɛ́ ná kú ɖé nu kpó. Nu ehun bó kpɔ́n bónú. Ma ylɔ́ mɛ ɖé ɖɔ mɛ towe ó. Atɔn wɛ hun nyí bɔ a ko ɖo kó ɖo akɔ mɛ. Na ye ce ɖɔ xó ɔ́ bɔ nu. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Wani Lo Ambroise. Ntafa yi bogo ɖo sakpata jí ɖo tɛn e mɛ ye ma Toujours, toujours. Agɔsa na Mɛ ɖé kpɔ́n mi ɔ́, o vɔ̌ ta ta wɛ. Prisca la joie, no stress. Toujours la joie, hein. Sín kɔfɛ sín ali ɔ́ jí tɔn ɖo gbɔ kíkɔ. Toujours. Énɛ́. Énɛ́. Prisca ma sɔ́ ɖi xɛsi ó mɛ. Agasunɔ ví ɔ́. Agasunɔ ví ɔ́. Kpɔtɔ́ngbè ví ɔ́. Ca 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 ca. Awo bòbò. Awo bàbá. Awo wɔ sí. Yǒ ɖɔ ní àwẹ̀ a. Ó se a. É kpó ɖo mɔ̌. Dɔ́ ká jɛ sɔ. É ɖɔ ɖe dɛ̌dɛ̌ mɔ̌ a. Cɛ zikɛ zikɛ. Zikɛ zikɛ zikɛ. Kaka kaka kaka. Kúwá ɔ́ kú ná ɖi mi kpowun wɛ. Nǎjínɔ lóko. Kanɛkpo, kanɛkpo Kasimi. Eti tɔ, tɔ tɔ, tɔ tɔ. Kele. Yo, ya, yo, ya, yo, ya. Kele. Maître Deyon sín takɔn. Eya lɛ ti sakala kwele. Sakala lɔ kle ɖokpó mɛ. Fabino kele lo kele. Tíkpɛ lɔ kele amɔ a kele. Tɔbɔ kele. Kɔtɔnɔ súnnu kɔtɔnɔ nyɔ̌nu, nǔ wa mǐtɔn égbé tɔn mǐ akójé okó ta ɖé kɔn ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí ɖé. Vivɔnu wá mǐ ɖe mɔ̌ nɛ́ o Message Junior. Nǔ wa élɔ́ din ɔ́ mɛ ɖé é nyí ɖɔ lé ɖɔ hwi ní sú ta nǔ wa élɔ́, un tɛ́ kan ɖɔ awo bló mɔ̌to mɛ. Ee sísí jɛ xá tló ka ɖɔ lé è nǎ sɔ́ nyi gbowungbo jí ó fí ní toví tosi lɛ́ɛ bɔ è nǎ nɔ bó sɔ́ dó kankpan ná ziza lɛ́ɛ yɔ. Wlɔ ko atɔ́n ta ɖé mɛ nɛ̌ a mɔ nǔ wa lě kɔtɔn. Xógbe ɖé tíin ma sú ta nǔ wa gbɔn yɛ kan mɛ ɖaxó atlokpo tɔn mɛ, un tɛ́ a nǎ ɖɔ. Gbějɛ́n wɛ un ná zé bó dó nú mi bǐ. Otoví hansetɔ́ lɛ́ɛ e mi, alɔnusɛ́ ce ná ná hwan mitɔn mɛ. Balafia ná tín nú mi bǐ. Un dó gbe nú mɛ ɖaxó ɔ́, tlala mɛ e sín wɛn mi dó mì é. Gbɛɖótɔ́ ná cɔ́ yi Pascal wiwa tɔn. Àlàáfíà ná tín ní káká. Ká ná jínjɔ́n ní bɔ go ná jínjɔ́n. Hǎn ɖokpó ɖó alixo bó nyí yɔ̌yɔ́ cɔ́n. Mawu yi sín studio nɛ́, un ka ba bó ná ma xá tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ nú kpó ɖo alixo bó já. È ɖɔ azetɔ́ atɔ́ we ɔ́ mɛ. Ah bon? Mi á ɖɔ un ɖɔ bó go. Sa ɖó un ɖɔ bó go. Azɔnɖatɔ́ anɔ we ɔ́ mɛ. Nyɛ lɛ́ yi ɖěví gɔ́n bó wá din mɛ. Un ɖɔ bó go ɖ'é jí. Un ɖɔ bó go ɖ'é jí bǐ. Un ɖɔ azetɔ́ atɔ́ we ɔ́ mɛ. Un ɖɔ bó go. Bó hlɔ́n bǐ. Azɔnɖatɔ́ anɔ we ɔ́ mɛ. Un ɖɔ bó go ɖ'é jí. Bó mu le. Akunnanɔ atɔ́ we ɔ́ mɛ lo. Un ɖɔ bó go ɖ'é jí. Salanɔ azɔnɖatɔ́ anɔ etɔn ɔ́ mɛ. Un ɖɔ bó go ɖ'é jí. Nǔ ɔ́ ma hán ɖo mɛ ɖé xwé. Aze ma hán ɖo hwɛndo ɖé mɛ. Mitɔn e mi ɖu é ɔ́, mi jɛ́n ná. Hwɛsɛ nú xwé bɛ́ xwé ɖé. Mɛ ma sí gbɛ dó sɔ mɔ̌. É ma hán ɖo mɛ ɖé xwé nɛ́. Aze sukpɔ́ bó ɖo nɔ ce xwé. Yǎxóví gbla wo mi lɛ́ɛ xwé ce gbe kpɔ́n. Mitɔn e yě yí ɖa ɔ́, yě jɛ́n ná tunwun bɔ mlamla gbɛ dó sɔ mɔ̌. Mi dɛ̌ mi sɛ nú xwé. É ɖɔ nyɛ ná kú hwe mɛ cíɖíɖí. Bɔ è kú ná mɔ cyɔ ce bó ɖi o. Yasɛ́n Bienvenu. Akunnanɔ ɖɔ nyɛ ná kú hwe mɛ cíɖíɖí. Bó mɔ hǔn kpo ɖɔhun nɛ́. Bɔ è kú ná mɔ cyɔ ce bó ɖi o. Niveau e mi ɖe ɖ'é mɛ mi jɛ́n ná tunwun bɔ. Mama sí gbɛ́ dó sɔ mɔ̌ bɔ un ɖa zé tɔ́ atɔ́ we ɔ́ mɛ ló. Un ɖɔ bó gó ɖ'é jí. É ɖíe azɔn ɖatɔ́ anɔ we ɔ́ mɛ. Un ɖɔ bó gó ɖ'é jí. Akúnnánɔ atɔ́ we ɔ́ mɛ ló. Un ɖɔ bó gó ɖ'é jí, un ɖɔ bó gó ɖ'é jí, è ɖɔ kpokún hwa jǐnakú geli ɖó gǔgo tɔn nu ó, slanɔ ngó ngó wɛ tɔn. Nǔwa mǐtɔn égbé tɔn, slanɔ é yi vuvɔnu bǐ, è ɖo akwété ɖu wɛ ɔ́, é kún gɔ lu kɔ ó. Ó ɖo dǎdǎn ɖo dǎdǎn káká bó ɖɔ jí lé ɖo ɔ́, é ya na mɛ bó yi mɔ nǔ e ba ɖe bó lɛ́ kɔ kpɛ ko. Amɔ̌ ɖɔ jí lé é ná yɔ kɔ, slanɔ kɔ lɛ́ kɔ yɔ ɛn ɖe égbé nɛ́. É ko ɖɔ jí lé azɔ̌ kún vɔ ɖo é nyí église wa yɔ hun hɔn mǐ lɛ́ɛ ahun chantier ɖěvo mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n. Akwɛ́ nɔ vɔ ɖo é nyí banque e, slanɔ sín connexion e ja ɖawun wa jí. Connexion wa ɖawun, xó nɔ vɔ ɖo Criette ǎ, è xlɛ́ sɔ́ Kútɔ́nu din sín. È sá fɔ wá do kɔ. Criette ǎ, è hɔn sɔ din ǎ lɛ́ mɔ PV ɖěvo távo jí ó dɔn. Nǎ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖɔ jí lé xó kpo ganmɛ ka ná mǐ ɔ́, ganmɛ ɔ́ vɔ bǐ dédégbé xwí. Sínɔ kpo ɖo sɛ́tɔ́ mɛ cóbɔ é tuntɔ́ é nɔ tún kan tɔn. Mǐ ná flín mi ɖɔ mɛ jí lé nǔwa mǐtɔn élɔ́, síbígbe lɛ́ɛ bǐ, gan 11 mɛ yi jɛ gan 1 mɛ ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ ɖótó bó ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí lé agbo cebu xótɔ́ nɔ ɖó nǔ, agbo lɔ gbǎgbázɔ ɔ́, é nɔ nyí ca. Zǒkwétó xótɔ́ ɔ́, é nɔ xo cí ǎ, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n hwɛɖɛxótɔ́ nɔ xo cí ǎ é nɛ́. Mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí lé è nǎ lɔ dó sú gudunɔ lobo ná sɛ́sɛ́, bɔ é ɖɔ mɛ jí lé è kɛnklɛ́n lobo gbɔ bó jó dó nyi mɔ̌ lé é ná nyɔ́ hú. Sákla, mǐ ná ɖó égbé tɔn nyi mɔ̌. Natanaɛ́li Gǔnɔ é wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí ɖo Tado FM dɔ̌n, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ Blaise Sákla é wɛ nɔ jí ɖo fí, Akɔsóví Majanu ɔ́ Kotonu tɔn jí. Cíkpɛ Jɔ́bu ɔ́, é ta dó jǐ ce ɖo fí. É ka ɖɔ lé ma wɔn mì ó mɛ jí lé, è ma wɔn mì ó, bɔ un ɖɔ é kún wɔn wɛ ó. L'incontournable Fafi Michel ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mi nɔ mɔ yɛ ce kpɔ́n ɖo agǒzɔ ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ jí. L'homme toujours en pique. Ado ma hu we ó mɛ, nǔ ɖě ɖo jǐ bó ɖo agɔ̌n gbɛ wɛ, agɔ̌n xó agɔ̌n ɖé jɛ, a dó gbe nú nya ce Libla Kalisi nú mì. Nya ce é nɔ nyí Deux Gars TV na hɔn ó Pascal ɔ́, é wɛ nyí jɛɖutɔ́ nukɔntɔn nú nǔwa lěhunkɔtɔn lobo ka lɛ́ dó wɛn sɛ́ dó Message Junior din. É sín jǒnɔ mǐ ka nyí nú mi ɖɔ jí lé Atínkpo vodún 16 mars e jǎwe ɔ́ xɛví do jí, é wɛ mɛ ɖaxó ná ɖa agbanxwɛ tɔn. Sákla, nya nɛ́ kpɔ má yi. É ní nɔ mɔ̌ cɛncɛn. Adajɛ ma cí te ɔ́ sukpɔ́ so ta nɔ wú. Ɔ̌ ɖi gba. Zědága, mi nú ma.